Bjössi mjútar mig, það ekki, og þessi mjútar hann. Já. Flott. Vonum það. Annars þetta að rekja snúrurnar í hverðar í samband. Já, við vorum að tjekka þessu, þetta ætti að stemma. Yes, já, það virkaði. All right. Ástæðan okkur þetta svona úr fókus er að við erum að screen captura bara þetta með sömu myndavélum og svo bara stækka það upp. Já. Við líka sjá erum með mjög gott útsýni á leiknum. Þetta sést alveg. Já, klálega. Við getum minnkað þá er þetta aðeins skarpara. En hérna þið eru live, þið viljið. Þannig að þið bara setja okkur headsetin, bjóðið fólk velkomið. Það er örugglega enginn að horfa, en ég myndi hafa bara YouTube-útsendinguna í hérna símanum. Já, sjá bara. Þá getið þið séð að fólk er að kommenta og þið getið bara kallað eftir kommentum og bara búið til stemningu. Vera svolítið óþekkjur og reyna að hafa gaman. Af því að þetta er bara ykkar fólk, skiljið. Þetta er ekki eins og sé allur heiminn. Þetta er kannski 20 manneskjur sem er einhvers staðar að hafa gaman á borðtenni, sko. Já, það eru 7 watching. Oh, shit. Við erum frægir. En segið það. Já. Segið bara, vá, það eru 7 komnir, ég er ógeðslega peppaður, bara gaman. Reynum að njóta þess að horfa á Íslandsmót. Bara töff. Ok, við erum 4 watching núna og ég er einn þeirra. Já, ég er einn þeirra og kolla kvöldi, sko. Þetta er algjört chill. Já. En bara bladriði og biðjiði fólk að setja komment og bara vera með í að hafa gaman að borðinu. Já. Og bara æði ykkur, það er ekki hægt að klikka í þessu. Nei, í fyrra þá var ég bara að segja basically bara tala um borðast á tíman og fólk bara að elska mig og sagt að spila höfum höfum hérna. En það er bara nákvæmlega málið. Það er bara þannig og þið finnir síðan bara ykkar stíl eftir því sem ég gerir þetta oftar. Já. En þetta er bara aðalega bara að vera slagur og bara njóta þess. Já. Bara elska sportið. Yes, sir. Ekkert annað. Bara game on. Þið kunnið að hækka. Já, hækka. Ég er alltaf live. Ég heyri þetta. Það er búið að heyrast allt sem við sögum í útsendingunum núna. Setjið þetta á okkur. Let's get cracking. Get it, bro. Já, heyrðu, góðan daginn. Ég heiti Alexander. Ég heiti Heiðar. Og við verum lýsarnir ykkar hérna í dag. Hér á velli nr. 1 verður leikur Þorbergs og Kristján á móti Birgir og Gest. Þeir spila upp í 3 lótur og allar lóturnar eru upp í 11. Já, og ef það er 10-10 þá verður maður að vinna með 2 stiga mun og þá er einungis 1 uppgjöf á mann. Þetta skýrir sig líka smá sjálft þegar leikurinn byrjar. Já, nú sér maður hérna Þorberg og Kristján komin inn á völlinn. Og Gest. Þetta fer rétt að byrja.
nú fer leikurinn bara að hefjast. Leikmenn eru komnir við borðið og þeir bara að byrja. Kristján og Þorbergur eru einstaklega góðir saman og þetta er í fyrst skipt sem komast í undanúrslit á Íslandsmóti fullorðna. Í fyrra rétt töpuðu á móti parinu sem komst líka í úrslit á móti Magga Hjarta og Darvis. Já, ef mér skjátlast ekki, er þetta fyrsta skipti hjá Birgi og Gest að spila saman á Íslandsmótinu? Ég held það sko. Ætli það hafa ykkur áhrif á spilarstílinn þeirra? Já, ég náttúrulega býst við því, kannski ekkert endilega vanast þeirra að spila saman, en ég persónulega spilaði á móti þeim í gær Já. og þeir virtist vera bara svaka góðir saman. En hver veit, kannski það er bara smá tíma að venja þessu. Þorbergur og Kristján í gær áttu einstaklega erfiða 2 leiki, unnu Pétur Gunnarsson og Eika sem er talið verið með sterkustu pörunum í tvílaleik og nú byrjar þetta. Það hefur verið net eða eitthvað? Tobbi Mykju sem fer aðeins svo langt. Þannig að Birgir sækja hana bara. Það er kannski aðal strategían í tvílaleik að gera eiginlega bara aðal stuttar uppgjafir svo hinn geti ekki sótt strax og sett hinn leikmanninn í bara vandræði. Já, það er mjög mikilvægt í tvíleik að koma honum bara rólega á borðið. Tvíleikunum snýst bara aðal að setja hann bara oftar á borðið. Já, láta andstæðinginn flækjast í hvern annan. Klárlega. Heyrðu heppni stigana hjá Birgi og Gest. Gott að koma þeim út bara í byrjun á leiknum. Það er verðt að segja að staðan er núna 5-1 fyrir Birgi og Gest. Það sem sýnt ykkur er ekki verið að fletta stiginu þar. En nú er 5-1 fyrir Birgi og Gest. Kristján með frábært högg. Já, geðið flott fórendur hans. Þorbergur sett hann upp mjög vel. Maður sér þetta svakalega oft í tvílaleik, það sé bara mjög mikið stutt spil. Þar sem ef einhver er svistur að sækja þá er líklegt að hinn geti bara sótt strax á móti og þá sett hinn í vandræði. Já, það er rétt þegar 90% stiga í tvíleik eru bara 3 til 5 boltar. Já, og þangað til hann kemur hár og þá getur einn bara klára stíð. Já. Netið ekki upp. Gestur með mjög gott chopback hérna. Ég er ekki búist við að taka þetta með fórum. Það sér þetta ekkert eitthvað mjög oft. Nei, þetta er sjálfgæft högg, þetta er ótrúlega flott högg svo. Já. Klúður og uppgjöf. Þetta er sjálft séð. Já. Kannski taugarnar, ekki alveg. Já. En hver veit. Hvað gerir Birgir? Þetta virðist falla í hendurnar á Birgi og Gest. Ekkert eitthvað mikið sem Þorbergur og Kristján geta gert til að stöða á. Það sé þeir svolítið mikið að klúðra sjálfir. Birgir og Gestur eru svolítið með bara sömu strategíuna. Gera bara stuttar uppgjafir með engum snúning í fórnendunum.
og leyfa þeim að pota hátt. Já. Hvað uppgjör á Kristjáni? Flott uppgjör hjá honum. Ætli þið ná að komast tilbaka? Menna hver veit. Jæja, nú vantar bara 1 stig fyrir Byrgi og Gestur að klára lótuna. Komnir 1-0 yfir. Flott counter á Kristjáni, vá. Þetta er bolti sem maður býst ekki við að hann myndi bara upp á móti. Frekar bara sjá hvað gerist. Hvað ætli Tobbi að gera núna? Ég veit ekki. Flott uppgjör hjá honum. Gestur hélt að væri komið yfirsnúningsuppgjöf. Þorbergur náði að fylgja þetta voða vel og gerði undsynningu og þá gat Gestur bara ekki flippað þetta. Og þarna kom þetta, það sem við að tala um, uppgjöf með engum snúningi og þá er engin snúningi sem getur notað og þá fer þetta bara yfir. Þetta er bara erfiðust uppgjöf þetta, er þetta sammála það? Þetta er mjög góð uppgjöf. Bara frá reynslu. Þarna. Þeir kláruðu ekki lútuna. Nú, wow, mér sýndi þetta bara á borðinu. Heyrðu, frábært lokastig í þessari lótu. Hvílíkt stig. 11-7 fyrir Þorberg og Kristjáni, 1-1 í lótum. Þetta er svona mest svekkjandi bolta til að klúra sem koma svona háinn á netinu, bara klúra beint í netinu, maður bara misleið snúningin, eitthvað sem fast maður getur gert. Já, oft verður maður of spenntur fyrir boltan, spenntur að negla og negla bara allt fast, hugsar ekki. Það er mjög klassískt að vera yfir, fá svona bolta og svo bara klúra þegar þetta er búið og svo hugsa maður ekki í stíðinu. Já. Mér finnst svona Kristján og Þorbergur vera komin í þann gíð sem við voru í gær. Í gær voru bara svona í allan dag. Hér við hliðina á velli 2 er 2-0 fyrir Guðbjörgu og Helenu gegn Sól og Aldísi. Eru Guðbjörg og Helena að tapa? Þeir eru að vinna 2-0. Flott henni. Nú fer að styttast í að lóta númer 3 byrji. Nú eru Kristján og Þorbergur komin í gír og sjáum hvað Birgir og Gestur hafa til að stoppa. Þegar Kristján og Þorbergur eru komin svona af stað er mjög erfitt að stöða þá. Og það er mjög, stundum bara svona, fær maður bara svona, wow, hvað á ég að gera? Þannig að sjáum hvað verður úr þessu. Flott staðsending af Þorberg. Frábært. Í tvílaleik er mjög þægilegt að hafa einn örfendan og einn réttendan. Og það er bara langsterkustu pörin eru með einn réttendan og einn örfendan. Heyrðu. Vá, frábært lúp á lúpstig hjá þeim. Stig. Maður sér svona löng stig og sjaldan í tvílaleik þar sem stigin eru bara mun styttri en alltaf langskemmtilegasta þessu stigin. Já. Stutt undir snúnings frá Birgi. Þið heyrðu, þetta var... Ég las þetta vitlaust. Já, þetta var nóspinn eða yfirsnúningur. Sinns að vera yfirsnúningur fór upp. Þeir eru flottir að feila snúningin frá þeim. Já. Þetta er bara klúður eins og gerist. Já, kannski komið smá stress í það. Já, maður fyrir oft komin í lótum bara, já, við getum myndið að svo leið að virkar ekki alveg, þá er maður svona stressar. Þegar nú eru þeir verður nú aðeins að hægja leiknum, taka handklæði frá sér, tala aðeins saman. Reyna að koma sér aftur inn í þetta.
þetta var sem sér langmest í tvíleik. Setja boltan þar sem liðsfélaginn svo hinn get ekki náð í hann. Mér langar að sjá Kristján og Þorberg fara að sækja meira. Þeir gerðu það múða mikið í lotu 2 og náðu þannig að vinna lotina. Já, þeir eru bara valla búin að sækja boltinn neitt. Hérna eru þeir bara að setja boltan langt, skera hann, svo að Birgir og Gestur fá að sækja. Flott ekki á Þorberg. Aðalstrategían í tvíliðaleik oftast vera fyrstur að sækja, róla hann á borðið, koma aðstæðingunum á stöðu. Heyrðu, flott stig hjá þeim. Ég bara alveg orðlaus. Hér sést að lotan aldrei búin. Ætli Kristján og Tobbi komist tilbaka. Við vonum það, kannski ekki of seint. Vel lesið á Kristjáni. Já. Kannski hefði Birgir átt að halda sig við bakandarökkjana bara. Kannski smá augljóst að Birgir gerir yfirsnús uppgjæðir. Já. Þegar út af því Kristján og Þorbergur eru sama félag og Birgir og þá kunna þær á uppbyrnir ákveðnum veru og hann veit hvað mun gerast. Og það kannski smá forskot. Já, þeir æfa mikið saman. Hér handklæði passa, 12 stig búinn í leiknum. Flott ekki á Kristjáni. Aftur, engin snúningur, eins og við múin að sjá langt oftast. Rétt ákvörðun á Kristjáni. Þetta bara aðeins meiri snúning á boltan. Já, sést að Kristján sé svolítið pirraður af að klúðra þessu. Já. Langt mikilvægt að passa upp á taugarnar. Má ekki alveg vera svona pirraður. Heyrðu. Þetta var frábært stig á Gestur Birgi. Tobbi með að kannski mátt færa sig, þá er Kristján kannski að ná boltanum. Já. En svona gerist. Það liggur fótaburður á Birgi, ná smassinu. Birgir þekktur eru mjög góðan fótaburð. Já. Heyrðu, bara fullkomið högg hjá Þorbergi. Down the line. Þarna er þetta, eins og það, þá sem er fyrstur að sækja hann, róla hann á borðið, vinnur þetta stíð, þá kemur hann andstegnum úr stöðu og kominn með tækifæri. Já, staðsetningin er mikilvægri en powerið. Krafturinn. Sko, komin upp 10-7. Hvað voru þeir? 10-4, 10-5 myndir? Já. Heyrðu, flott stig hjá þeim. Nú er þeir fættir að spila rétt á þá. Nú er Byrjuðu aðeins svo dýpra. vakandi, farnir að sækja sig inn. Það var 7-1 á hann, nú er 10-8. Það er sem ekki verið, ef maður er of passív og leyfir hinum að gera of mikið, þetta maður alltaf brundir. Það er bara sá sem er fyrstur að sækja, sem bara, í oftast tilvíðum, er bara með besta tækifæri á að vinna. Já, þeir verður bara að spila sitt spil og koma sér inn, sækja. Gott að minna það að við erum báðir lýsendurnir búin að æfa mjög lengi í landsliðinu, þannig að við tölum allir báðir út frá reynslu. 10-9, ætli að ná jafnenda. Kemur í ljós. Heyrðu, frábærlega gert hjá þeim. 6 stig í röð. Þetta er rosalegt.
2-1 fyrir Kristjáni og Þórbergi. Vel gert að komast tilbaka úr þessari lótu, 7-1 Við undir. össukum, það var smá hljóðvesen, það byrjaði að heyrast í hátalunum í salnum úr okkur, þannig að við þurftum aðeins að stöðva. En eins og þá tóku Kristján og Þórbergur, veit ég einhver 8 eða 7 stig í röð, komist tilbaka. Komist tilbaka úr 7-1 undir í að vinna 12-10. Það er mjög flott, það er sjálfséð. Fáránlega vel gert hjá þeim. Þeir eru greinilega komin með eitthvað strategíu gegn Gestur og Birgi. Við þurfum að sjá hvað Gestur og Birgi gera til þess að komast tilbaka úr þessu. Gestur með uppgjöfuna. Kristján og Þórbergur komin 1-0 yfir. Vel góð ákvörðun hjá Þórberg hann að skera hann í bolta. Flott staðisning við Þórberg. Þannig að víðan út í bakvöðinu að Ellert. Það var ekki viss hvað hann ætlaði að gera. Og Gestur og Birgir taka timeout. Já. Leikmenn fá í leik taka 1 timeout sem endist í mínútu. Og þarf bara pása, slaka á og ræða málin. Það sést og Birgir að Gestur eru orðin svolítið stressaðir hann að. Birgir að segja við Gestur, verðum að spinna meira, opna, sækja. Já, verður með snerpu í högginu sínu svo hann komist yfir. Ákveðnir að séra. Þess mikið á hvað hann er að gera með höndunum, hvað er það að gera? Kristján og Þórbergur er líklegast bara að reyna að vera rólegir og halda áfram í sínu spili. Þeir eru að spila fullkomið spil. Flott uppgjöf á Kristjáni. 4-0 yfir. Sjá hvort timeoutið hafi verið til einskis eða ekki. Ísins uppgjöf á Birgi. Og vel skori á Þórbergi. Þetta er rosalegt. 6 stig í röð. Sér bara taugarnar hjá Birgi og Gest. Tókur timeout og stöðu leikinn, ræða málin saman. Það greinilega bara virkaði ekki. Gestur bara skaut út af. Það er svo kýr sem stressaður með svona stífnar og svona þorri ekki neinu. Núna er mikilvægt að hægja á leiknum til að stoppa Þórberg og Kristján. Flott stig af Birgi og Gest, vel spilað hjá þeim. Ætli Birgir og Gestur séu að koma tilbaka. Meðan Þórbergur og Kristján 8 stigum í röð. Meðan Birgir og Gestur þurftu bara að eisa í þarna á lótinni. Sjá hvort Birgir og Gestur gera það sama. Það er kantinn á spanum á Kristjáni. Og rétt yfir. Birgir og Gestur eru með reynsluna. Það sé Kristján Þórbergur smá underdogs hérna. Já. Frábær uppgjöf á Gest. Mikill undirsnúningur uppgjöfinni. Kristján var kannski að búast við aðeins minni snúningi. Og beint inn í þið. Þarna flott að Þórbergi skera djúpt við miklu snúningi svo Gestur myndi bara klúra. Gestur og Birgir vita bara ekkert hvað þeir eru að gera. Hvernig er það að stöða þá?
Þvílík staðsetning. Kristján og Þorbergur er bara að vinna í öllu. Það skiptir ekki máli hvað þeir eru að gera. Þetta er bara, Þetta er frábært bara spil hjá þeim. óstöðvandi. Ég er bara að lesa leikinn frábælega. Veit það nákvæmlega hvar kúlan kemur, bara hvert er að setja hana. Þetta er rosalegt. Nú sjáum við hvað Þorbergur gerir upp í henni. Nei, Nei, hann bara ekki upp. Birgir. Heyrðu. Þarna hefði Gestur bara átt að sækja. Þeir eru svo óöruggir, þorðið ekki. Núna vantar Kristján Þorberg 1 stig til að komast í úrslit. Þeir hafa 7 sjensa á þessu stígi. Ok. Jæja, þetta er rosalega spennandi. Svo Kristján Þorberg úrslitin væri mjög gaman. Já. Ég hafa mikið sens að vinna. Þeir eru náttúrulega með mjög mikla reynslu að spila saman. Þeir eru mjög góðir. Heyrðu. Ætli Birgir og Gestur sé að koma tilbaka? Mér finnst að núna ætti Kristján Þorberg að taka timeout, slaka hans á og klára leikinn. Já, það getur oft verið erfitt að klára svona leik þegar komst það langt yfir. Þannig það er bara aðeins að Þá stoppa. byrjar ofta að hugsa bara hvernig, ætla bara að býja eftir að þeir klúðri. Já. Þú verður að klára þetta sjálfur eins og þú hefur komist með öll hinn stíðin. Heyrðu, Kristján og Þorbergur taka þetta og eru komnir í úrslit. Þeir keppa við Inga Darvis og Benedikt Aron hér í úrslitum á eftir. Er það ekki rétt hjá mér að hvorki Þorbergur né Kristján hafa komist í úrslit á Íslandsmótinu? Nei, þeir eru aldrei komist í, þú veist, undan úrslit á Íslandsmótinu eins og. Nei. Það er bara mjög flott hjá þeim. Þetta er rosalegt. Það voru alveg óstöðvandi í leiknum. Þeir voru ekki svona spáðir topp 4 á þessu móti. Nei. Þeir tóku út Eirík og Pétur Gunnarsson í fyrsta leik sem voru spáðir 3. sæti. Og svo Var það Pétur Marteinn og Davíð Jónsson. í 8-liða úrslitum, já. Og svo hér, Birgi og Gest. Þetta var bara þvílíkur dráttur sem við fengu en samt komið sér í gegnum hann. Þetta er Mjög flott hjá þeim. frábærlega gert, já.
tilbaka og hér fer að hefjast úrslitaleikur í tvíliðaleik kvenna. Hér höfum við vinstra megin Guðbjörgu Völu og Helenu saman í KR á móti Nefunu og Evu í Víking. Þetta verður æsi spennandi leikur. Hafa Helen og Guðbjörg komist í úrslitaleik áður? Nei, en þær eru ríkjandi Íslandsmeistarar undir 18. Þær hafa spilað mjög lengi saman í tvíla. Sama má segja með Nefunu og Evu. Þetta verður spennandi að sjá hver nær að vinna þetta. Já. Guðbjörg og Helena klárlega mikið yngri, kannski búist við að þær kannski búist við að Nefan og Eva taki þetta sem þær hafa aðeins meiri reynslu og aldurinn, en hver veit. Það er ótrúlegt að 2 16 ára stelpur séu í úrslitum í meistaraflokki. Það er satt. En ég meina Kristján er líka 16 ára og hann er í úrslitum, karla minn, tvíliðaleik. Já, það er rétt. Það er líka ótrúlegt. Nú eru pörin að hita upp. Þeir hafa 2 mínútur í að hita upp og svo fer leikurinn bara að hefjast. Þetta verður mjög spennandi að sjá. Ég held samt að Guðbjörg og Helena hafa aldrei keppt við Evu og Nefunu áður. Ég held að það bara í fyrsta skipti. Eva hefur nú ekki verið mikill æfingu upp á síðkastið, sem myndi láta mig halda að Guðbjörg og Helena hafa yfirhöndina. Já, ég býst við því líka. Það verður gaman að sjá þetta. En svo enn og aftur, Eva og Nefuna hafa reynsluna. Klárlega. Nú er uppbytun búinn og það er kastað upp á hver byrjar. Guðbjörg og Helena vinna kastið og þær leyfa Evu og Nefunu að byrja uppgjöf svo þær geta tekið á móti. Það er gott plan að leyfa hinum að byrja að gera uppgjöf þegar þá þurfa þau að ákveða fyrst hver gerir uppgjöf og þá getur þú ákveðið hver tekur á móti. Flott að Guðbjörg og Helenu. Já, Nefuna reynir að opna og nærði ekki alveg. Frábært högg á Helenu. Mjög flott. Flott stig. Flott opning á Evu. Það er verðt að segja að Helena rauða gúmmíið hennar í forönd, hún er með eitthvað svona takkagúmmí, það sem gúmmíið er ekki alveg flatt, heldur alls eftir mjög litlum tökkum og þá kemur alltaf minni snúningur tilbaka. Góð móttaka.
Nokkuð með hanglapassa, 3-3. Nokkuð jafnt. Þarna frábært. Gott hjá þeim að nýta sér það að Eva þorir ekki alltaf að sækja. Já. Setja hann langan í forhendina hennar. Hann sé ekki nógu örugg. Já, hann þorir ekki að sækja þetta. Það er mjög erfitt að pota hann stuttan og Flott fara ekki á langan. heilinu. Flott ekki á Evu. Flott opnum á heilinu. Það verðist vera að Guðbjörg Helena hafi aðeins meiri yfirundana í þessum leik. En sé að Nevan og Eva þori ekki alveg að taka sér færi. Já. Til þess að Nefna og Eva í einhvern séns verða er bara að sækja allt. Eða Nefna verður að sækja allt. Já. Setja hann rólegan spinni á borðið. Já. Það er oft ekki gott að gera fast á móti Guðbjörgu og Helenu. Þeir eru svo góðir í að nýta kraftinn. Setja hann Koma bara fast tilbaka. Það er alltaf tilbaka, bara endalaust. Já. Og opnum á Evu. Þeir eru kannski Nevan og Eva kannski byrjaði núna aðeins að ná að opna og hitta borðið. Koma sér á stað. Já. Frábær uppgjöf á Nefnu. Helena las það kannski hans vitlaust. Já, hann var svo sein að átta sig á snúningnum. Já. Nevan náði samt að fela yfirsnúningin mjög vel. Og Giggi á Helenu. Hér á velli 2 í úrslitum í tvíliðarleik karla unnu Benedikt Aron og Ingi Darri fyrstu lótuna 11-3. Flott stig. Bara 2 stig á milli. Helena og Guðbjörg þurfa aðeins 2 stig viðbót og þá eru komið fyrstu lótuna. Þessi taugarnar koma inn í hausinn á þeim. Já. Það er oft mikið vandamál, bara yfir höfuð. Bara komið aðeins yfir, finnur bragð á sigrinum. Maður svona hættir hann þess að reyna og þá tapar maður bara öllu. Guðbjörg Helena aðeins að bara ströggla með uppgjöfnar hjá Evu og Nefinu finnst mér. En nú eiga þær uppgjöf, geta spila þetta eins og þær vilja. Það er mikið að klúra bótum. Það er Guðbjörg og Helena verður líka að koma sér inn og sækja. Nefana og Eva með 4 stig í röð. Frábært hjá Helenu. Það getur verið erfitt fyrir að opna þegar Helena sker með tökkunum. Því eins og Alexander sagði hér áður fyrir að koma minni snúningur þegar nota takkana. Nokkuð villandi. Flott uppgjöf á Helenu. Eva kannski aðeins sem átti sagði hvað hann var alltaf að gera. Flott stig. Frábært stig á Helenu. Núna vantar fyrir Guðbjörg Helena bara 1 stig viðbót. Og þá náði þessari lótu. Og það náði vel gert að klára lótuna.
æsi spennandi fyrst að lúta, 9 bæði lið mjög jöfn og sjáum hvernig það verður í næstu lútu. Bæði lið að ræða taktík og hvað ætla að gera. Nú fara leikmenn að koma sér á borðinu og hefja loti nr. 2. Hvað ætli liðin hafi komið upp með að stöðva hvern annan? Ég hugsa báðir þjálfararnir hafa verið að segja þeim að koma sér meira inn og sækja. Já, ábyggilega, því að hefur alltaf verið bara sá sem sækir fyrst, vinnur stíð. Ég held að hefur bara verið 100% þannig í loti 1. Já. Því fyrsta stig. En sem að hefna ná neti yfir, en Eva næri sér tilbaka. Flott staðsetning á stelpunum. Helena skýtir rétt yfir. 9 leikur. Frábært flip hjá Evu, vá. Bara lengst utalegi fórhund. Það ekki séns að ná þessu. Já. Þetta bara rosalegt spil sem við erum að sjá hérna. Bara geggja hjá þeim að opna, koma sér inn, setja upp stuði, bara klára stíð. Flott spil, stuð. Guðbjörg og Helena hafa verið miklu öruggari en Nefinn og Eva í stuttarspilinu. Þess vegna eru þær að vinna svona stig. Flott spil hjá þeim. Nefinn og Eva þurfa að vinna miklu meira fyrir stigunum sínum. Stíð hérna. Kannski Eva og Nefinn er að koma tilbaka. Tökum móttaka. 7-4 yfir. Virðist vera að það er sér með yfirhundina í leiknum. Þetta var sniðugt að gera svona yfirstofnsökkju en svolítið dýrt að klúra þessu. Það getur verið 4 stigum yfir, nú aðeins 2. svekkjandi að klúra svona háum bolta. En það getur verið erfitt.
Nefan og Eva verið sér að koma tilbaka. Kannski að ná að taka þessa lóti. Hér við hliðina á velli 2 í úrslitum karla í tvíliðaleiki borðtennis tóku Kristján og Þórbergur lótu nr. 2 gegn Darvis og Ben Aron. Nú er staðan 1-1. Frábært stig. Guðbjörg Helena þau bara 1 stig viðbót, það voru með 2-0 yfir. Vel gert hjá þeim. Frábær stig. Eva og Nefin að breyta ykkur miklu til þess að komast tilbaka hér. Guðbjörg Helena komið langleiðina með að vinna leikinn og Íslandsmeistaratitilinn. Nú fer þriðja lóta leiksins að hefjast. Guðbjörg Helena þurfa bara að vinna þessa lótu og þá er það orðnar Íslandsmeistari tíla. Þær hafa aldrei gert það áður, eða nokkuð? Nei, þetta yrði þeirra fyrsta skipti. Jæja, stelpunar Guðbjörg Helena 1-0 yfir. Dýrt að klúra þessu. Það er kannski svolítið oft hjá Guðbjörg Helena að klúra svona háumlegnum boltum. Gerir það svona oft. Þvílíkt högg hjá Helenu. Guðbjörg Helena eru bara svo góðir að halda kúlunni á borðinu. Já, það er bara sem þarf að vinna í tíla komunum yfir. Þetta er mjög vel. Þetta er búið að vera sama stig svona fyrir þessu röð. Það verður auðsnýðinsuppgjöf frá Guðbjörg Helenu, Eva Nefan að skera og það sækja. Og Guðbjörg Helena bara með stöttaspilið, alveg. Já. Já, fyrsta anglaði pása. Aðeins ekki. Guðbjörg Helena bara alveg að eiga þær. Nefin og Eva geta ekki gætlega stöða þær. Jæja, þetta er time-out núna. Rétt ákvörðun. Guðbjörg Helena komin aðeins mikið ról. Nú fara Nefan og Eva aðeins að slaka á og ræða málum. Guðbjörg Helena var aðeins og óslægandi. Það var góð ákvörðun hjá Víking að taka time-out þarna. Hlæja eins og leiknum. Já, það er mjög mikilvægt að muna að maður á aldrei að spara time-out. Stundum er það bara of seint. Mér finnst bara þægilegast að taka bara oft bara snemma, bara áður en þetta er orðið of seint. Það er rétt.
Vá, Guðbjörg Helena var alveg óstöðandi. Þannig 7-2 yfir. Það var 4 stig til að vera Íslandsmeistarar. Vá. Þetta virðist bara falla bara í hendunum á Guðbjörg Helena. Eva og Nefar geta ekkert gert að segja þar. Þetta er ekkert smá flott spil hjá þeim. Svolítið hefnist ég hana. Þetta er sér að taka þetta. Mér sýnist það 9-2 yfir, maður veit aldrei. Það er 1 stig viðbót, match point og maður er Íslandsmeistarar. Það er 8 sjensa á að vera Íslandsmeistarar. Þetta er fyrsta skipti. Og þær taka þetta 11-2, Íslandsmeistarar kvenna. Þetta var aldrei tæft, bara rúst. Þetta eru bara bestar. Eru þær yngstu Íslandsmeistarar í tvílagaleik kvenna, bara einhvern tímann? Þetta er báðar 2010. Örugglega, ég ekki hissa. Já, ekki heldur. Þetta er fáránlega vel gert hjá þeim. Mjög flott. Til hamingju Guðbjörg og Helena. Það var bara geðveikt flott. Nú erum við komin að lýsa úrslitaleik karla í tvílagaleik þar sem Darvis og Benedikt eru yfir á móti Kristjáni og Þorbergi. Því líka mótur að Kristján lesta frábælega. Verð að segja að Darvis og Benni eru bara spáð sigri bara áður en mótið byrjaði og Kristján og Þorbergur Reykjavíkur þeir voru í umræðunum. Þannig að þetta er bara fárlega vel gert að vera komin 2-1 undir þess að vera í svona tæpum leik. Frábært spil hjá Kristjáni og Þorbergi. Mjög vel. Þorbergur og Kristján eru búin að vera með yfirhundina alltaf þegar þetta fer í spil. Alltaf búin að vera yfir þar. Vá. Nú er 3-0 yfir, bæði lið búin með timeout, nú er ekkert gert til að brjóta upp leikinn. Þvílík opnun hjá Þorberg. Darvis og Benedikt er ekki gert neitt til að stöðva það. Þetta er bara alveg einstakt. Darvis með ekki hana, hvað ætla hann að gera? Þungur innstundingur. Darvis er með fárlega góður uppgjafir. Bara með þeim bestu bara. Bara bestu uppgjafir í Íslandi. Þorbergur las hana kannski hans villist. Þarna Darvis setti Benni upp mjög vel, gerði uppgjöf sem Þorbergur bara skar og Benni átti bara þægilega opnin. Þvílíkt stig. Benni með flott lúp á miðjunni á Kristjáni og bara Kristján gæti ekki gert neitt annað. Þetta er frábært spil í þessum leik.
Benni las uppgjörna rétt en náði ekki alveg að setja hann yfir. Benni með no-spin uppgjöf. Gerir þetta mjög oft. Chris kannski aðeins og fljótur að því. Reyna að flippa þetta. Sama uppgjöf frá Benna. No-spin há. Kristján vissi hann ætlaði ekki að flippa, hann skar hana yfir há og Darvis klára stíð. Hann þarf að vanda sig mjög mikið í móttökum á móti uppgjöfuna Benna því Darvis tekur næsta bolta. Það er hættulegt að gera mistök þar sko. Mjög hættulegt. Flott opnið á Benna. Kristján var alveg á réttum stað, þurfti bara kominum yfir. Ingi, Darvis og Benedikt voru 4-0 undir. Nú er það vinna 6-5. Tók 60 í röð, en ekki kannski í röð. Tók Kristján orðið smá pirraður. Ótaf svolítið stífir, stressið kannski að setjast inn. Þarna hefði verið gott að taka timeout en þeir eru búinir með timeout sitt. Já, en þeir nýttu það vel. Tóku timeout í lótinni sem þeir runnu. Það er náttúrulega fyrir 2 timeout. Já. Frábært! Vá! Lúpið hjá Þorbergi hérna var bara fullkomið. Mjög mikil snúningur á lúpinu og Benni bara náði því ekki tilbaka. Góður undirsynningur frá Tobba. Benni las það kannski vitlaust. Komið staðinn orðin aftur jöfn. Þetta er rosalegt. Þorbergur og Kristján komið tilbaka, komið aftur yfir. Æsi spennandi og vá. Þorbergur með uppgjöfuna. Frábært. Frá Darvis, oh my god. Hann er ekki nummer 1 í Íslandi, þetta er engar ástæði. Við erum að horfa á heimsklassa tvíliðarleik hérna. Þvílíkt lúpp frá Kristjáni beint niður í forend. Vá. Bara beint á hvítu línuna. Að þora að gera þetta, vá. No-spin uppgjöf, Darvis með langt hot í forendi Tobba í bakgrunn segir. Staðan verið 9-9. Þetta er æsi spennandi. Svekkjandi. Dýrt að klúra þessu. Taugarnar eru bara á milljón. Það verið úrslitaleik í Íslandsmótinu. Já. Núna þurfa Benedikt og Darvis 1 stig í viðbót og orðnir Íslandsmeistarar. Og þeir taki þetta. Þorbergur og Kristján svo nálægt í. Þeir eru barátta frá þeim. Benedikt og Darvis spá sig allt frá byrjuninni. Kristján og Tobbi kannski ekki í umræðinu. En þvílík leið sem þetta fara að komast í úrslit á móti þeim. Þeir unnu Eirík og Pétur Gaul, unnu Pétur Martin og Davíð Jóns, unnu Gest og Birgi og töpuðu svo rétt í úrslitum á Darvis og Benna. Þvílíkur leikur, þvílík barátta frá báðum liðum. Bara geggjað að sjá. Þvílík bara borðtennis. This is table tennis.
Heyri, við erum núna komin aftur og hér fer fram einn undanúrslitaleikur einliðaleik kvenna þar sem Guðbjörg Vala keppir á móti Nefinu og gaman að segja að þær voru að keppast líka í úrslitaleiknum í tvíliðaleik þar sem Guðbjörg hafði yfir og að þau fara bara núna að byrja að hita upp og þetta ætti að byrja eftir svona 4-5 mínútur. Guðbjörg og Nefina kepptu einnig í fyrra í úrslitaleik meistaraflokki kvenna. Hvað sem Nefana vann 4-0. Já, gott að minnast á að í einliðaleik þá ekki leikið upp í 3 lotur, heldur upp í 4. Það í tvíliðaleik og tvendaleik, þar sem leikið upp í 3 lotur, en í einliðaleik karla og kvenna leikið upp í 4. Þannig það best of 7. Nú fer leikurinn að hefjast. Það kasta upp á, hver byrjar. Nefana vinnur kastið. Mér sýnist hún ætla að byrja. Þetta verður æspennandi leikur. Eins og hefði bent á þá voru Guðbjörg og Nefana keppi úrslitum á Íslandsmótinu í fyrra í úrslitum. En núna mættust þau í undanúrslitum. Það gaman að sjá hvernig það fer. Nefana byrjar. Gott móttaka hjá Guðbjörgu. Mjög út í forend. Frábært stig hjá Nefinu. Nefana, það sem hún gerir, og það sem ekki margar stelpur gerir, hún snýr sér mjög mikið og tekur forend frá bakhönd. Nefinu finnst gott að klára stíð strax, en Vala svolítið örugg, getur haldið kúlið lengi á borðinu. Vala vill halda þessu lengi, bara þreyta þig út, eiginlega. Pínu svo bara slá við vegg, bara kemur alltaf baka. Ætli Vala nái að blokka Nefinu út. Sjáum til.
flott stig hjá Völu. Að gera bara hægan snúning, það oft bara betra en að Já. gera fast. Nefana svolítið mikið líka ef vill lúpa á móti, en kannski Já. þór hann ekki alveg strax. Það tekur upp. Stig. 3-3. Sýnir fyrir nokkuð jafnt. Báðar mjög sterkar. Þarna sjáum við bara að Nefan bara stanslaust á lúpa og Frábært Guðbjörn stig. setur allt tilbaka. Guðbjörn verður kannski að fara aðeins að sækja meira og vill komast inn í leikinn. Þeir finnst greinilega báðum óþægilegt að sækja með bakgrund. Að opna með bakgrund minni. Það er að gera það nú báðar, kannski þóra ekki alveg núna bara út af stressi og pressu. En Já. þetta er bara fyrsta lóta. Fyrsta lóta er alltaf frekar skrítinn. Svo Allir leikmenn að koma sér inn. pröfa hvernig hann sjá hvað virkar. Pröfa hvernig hann. Já, það er svoleiðis. Finna hvað virkar og hvað leikmennu finnst óþægilegt. Þarna verður Guðbjörg að bara opna spaðins hans meira, fara bara yfir hann. Já. Þetta er í þriðja skil sem hún klúrar svona bolta. Það fer að vera svolítið dýrt. Frábærlega gert hjá Völu. Bara Nefana setur hann bara aftur í forend og gefur Guðbjörgu bara kjörið tækifæri. Mistök frá henni. Gott stig. Það finnst einhvern veginn eins og bara báðir leikmenn eru ekkert sakalega öryggir, treyst ekki alveg höggunum sínum bara 100%. Já, það er rétt. Við bara Þetta er séð báða að líklega- spila og það er bara ekki sama öryggi einhvern veginn finnst mér. Þetta er líklega bara stressið, sko. Klárlega. Þær eru báðar að koma sér inn í leikinn ennþá. Það var bara einu svona árið sem kemur á Íslandsmóti. Já. Pot. Engin leikmaður þarf að sækja. Nei, Þarna, flott. þarna kemur það. Spinn og Nefana beint inn í því. Það er oft þannig að leikmenn sem sækir fyrst vinnur stíði. Já, kemur hinum úr stöðu, setur sig upp. Frábærlega gert hjá Guðbjörgu þarna. Setur hann í baka þessum Nefana er ekki að búið svo fann. Flottar Nú staðsetningar. er Nefana bara að gera bara nokkuð léttar langar virkar fyrir Guðbjörgur að koma sér spil. En fyrst Nefana er ekki kannski að klára stíl, kannski betra fyrir hann að gera stuttar innsynnsjökjör svo hún fá að opna. Það er búið að vera virka best fyrir Nefanu. Já, það er rétt. Sjáum við hvað Vala gerir. Nefana er svolítið bara að setja á óþægilega staði fyrir Guðbjörg og býta eftir hann klúri. Ég er ekki búin að sjá Nefanu að reyna ómikið eitthvað. Báðir leikmenn þurfi ekki að sækja. Taugarnir að setjast inn. 10-10, nýjaft. Því ekki heppni.
Flott stig sem enda. Alltaf svekkjandi að fá að þegar hinn leikmenn fær kantstig í svona tæpum leik, í svona mikilvægum leik. Þetta er bara Nefana að setja yfir og Guðbjörg að spila fárlega vel. Guðbjörg fær færi og bara Nefan er bara að gefa henni meiri. Maður sér taugarnar að setjast inn. Stífna alveg upp. Ég sjá hvað Guðbjörg gerir í uppgjöf. Tæplóta. Mér fannst Guðbjörg verið svolítið að klúðra í þessari lótu. Mér fannst Nefana verið bara að gefa henni mikið færi, bara blaka boltinum yfir og bíða eftir að Guðbjörg klúðri. Já, ég held að það sé betra ef sko Guðbjörg myndi gera fleiri stuttarhyggju á Nefinu, draga hana inn og svo bara annað gott sækja eða skera fast bara út í foreldrarna eða vasan. Nefana Það var að draga hana inn og út. Nefana kannski aðeins að nýta að Guðbjörg sé stressuð. Já. Og sama á Nefinu, hún er eiginlega að gera líka mikið að löngum uppgjöfum. Já. Og svona kannski gleymdi að taka fram að vanalega eru alltaf 2 uppgjör á mann í lótu. Þannig að ég gerði 2 uppgjör, hinn gerði 2 uppgjör, 2 og 2. Þangað til staðnum 10-10 þegar þá eru bara 1 uppgjör á mann. Og svo hér á milli lótna fá leikmenn 1 mínútu til þess að tala við þjálfarann sinn. Og drekka vatn og bara aðeins að slaka á. Dómararnir eru með hérna tíman í gangi. Þessi fínustu dómarar. Leikmenn fara nú að snúa sér til borðs. Núna ser maður bara strax meiri, bara báði leikmenn miklu meira ákveðnir. Já. Nefana er eitthvað sterkt inn í þessa aðra lótu. Það er svo að tala núna er Nefana að koma inn og sækja á móti, ekki bara gefa Guðbjörg öll þessi færi. Nú verður Guðbjörg að gera eitthvað á móti þessu. Staðsetja ekki vasan, kannski. Guðbjörg að þessu kannski smá vitlaust. Flott uppgjöf á Nefinu. Og aftur önnur mjög sterk uppgjöf á Nefinu. Guðbjörg í vandræðum með móttökurnar. Stressi kannski komið aðeins inn. Klárlega. Núna er mikilvægt fyrir Guðbjörgu að hægja eins á leiknum. Klárlega, þannig að Nefana kannski byrja að slaka kannski aðeins á, komið svona langt mikið yfir, Guðbjörg verða að nýta. Þetta var mikilvægt stig, þarna. Nefana vill mjög mikið ná þessum bolta, negla á móti opnin, en bara sannleika sagt hitt hún ekkert eitthvað alltaf. Nei, það er bara betra að gera sko hæga Setja hann bara yfir. opnin með miklum snúning á hana og fara inn í neglunum. Það er bara mjög gott, sko. Þetta var flott hjá Völu. Nefin átti ekki von á því að fá kúluna beint á sig. Þetta von á að hafa hana ská. Þarna, nú er Nefana orðin svo stressuð, hún er orðin komin yfir og núna er Guðbjörg að ná hægt að róla að jafna. Hún á 3 stig í röð. Þvílíkt stig. Og núna, þegar Nefana er komin í stressið, þá er hún aftur farin að vera mjög passív og gefa Guðbjörgu færi. Já.
var svolítið óþægileg staðsetning sem Guðbjörg fékk. Guðbjörg var svolítið byrjuð. Flott stig sem endaði fyrir nefinu. Neva núna aftur að nýta Guðbjörg sem stressuð Já. og setur hann, gefur hann eitthvað óþægilega bolt og býður eftir að Guðbjörg klúrar. Þá tóku hann í glæðapásuna sem fá á 6 stiga fresti. Hér í leiknum við hliðina á velli 2 er Sól að leiða 2-0 gegn Helenu. Frábær uppgjöf. Nefna laði svona bara kolla uppvist. Þvílíkt stig. Nefna bara hreyfa Guðbjörg við allt borðið eða nú að hlaupa bara alls staðar. Það var núna bara 2 stig, það komast 2-0 yfir. Hvað gerir nefna? Sniðugt spil hjá nefinu. Lærir hún að fara bakka, svo tilbaka og svo aftur bakka. Og hún har bara 1 stig til að sér lóti. Heyrðu, hvað er í gangi hérna? Þetta er rosalegt. Guðbjörg kannski svolítið lítil og náði ekki boltanum. Hún hefði bara átt að hlaupa hlýðin á borðinu og bara smassa hann. Þetta reyndist að vera dýrkið fyrir Guðbjörgu. Þetta er ekkert smá spennandi leikur hérna. Nefina 2-0 yfir, en allt geti gerst. Þetta er náttúrulega upp í 4 lótur. Þetta er hnífjafnt hérna. Nú fer þriðja lóta að hefjast. Nefana kominn 2-0 yfir, kominn góða leið að tryggja sér sæti í úrslitum. En sjáum hvort Guðbjörg nái að komast tilbaka og gera eitthvað í þessu. Já, kannski smá heppin hana, Nefana. Núna verður Guðbjörg að koma sér inn, sækja á undan og staðsetja hana. Heyrðu, hvað? Frábært stig hérna. Við sjáum að Guðbjörg er komin inn með aðeins meiri öryggi. Þetta eru líka flotta staðsetningar að draga hana meira og meira utarlega í forhönd og svo síðasti boltinn á miðbakhöndina. Dreif honum. Og það nefinu hreyfa sig. Vel bjargað á nefinu. Þvílíkt stig og bara Guðbjörg heppin að fá netið við nefn að bjarga þessu. Þetta er það sem Guðbjörg elskar, að fá bara lúp á sig allt borðið og hún bara svona blokkar hann yfir með yfirsnúningi.
mjög góð í því. Þetta er svo sannlega hennar spil. Guðbjörg fyrir aftur neðana, Nefana bjargaði. Guðbjörg verður svolítið heppinn að fá hann net. Já. Þess að Nefana náði að bjarga í bæði skipti. En samt. Aldrei þægilegt að fá netbolta. Þess á sig. Alltaf gaman að fá netbolta. Já. Þótt maður viðurkenna það ekki. Flott hjá Nefinu. Það er kannski verra að viðurkenna það. Það er kannski ekkert, kannski smá veikli hjá Guðbjörgu. Það er svona fisk og smass og fá hann svona aftarlegan með yfirsnýningi. Guðbjörg, þú er ekki endilega að fíla þannig bolta. Já, það getur verið erfitt að fá hann í bolta, sko. Já. Líka maður heldur maður sem yfirhundinu oft og svo svona fær maður svona erfiðan og þá er... Já, maður gleymir sér kannski aðeins í stíðinu. Já, maður gleymir sér aðeins og stífnar upp og... En nú norðið ég aft. Flott. Nefana farin að hitta með bakgrund en leið Guðbjörgu að fá hann bara þælinn í fórum þá er þetta bara alveg búið. Nefana verður að fara að dreifa hann aðeins meira. Nefana heppinn með netbolta Guðbjörg næra berganum og Nefana klúra svo. Svekkjandi að klúra svona góðu færi. Hér í leiknum á borði 2 er Sól að vinna 3-0 á móti Helenu í undanúrslitaleik kvenna. Komið langlegin að komast í úrslit. Hún þarf aðeins eina loti í viðbót. Þarna flott hjá Völu. Vel gert þarna Völu. Guðbjörg Dreifar hann mjög vel. Nefana kannski þorir ekki að nota fórinn sinni of mikið og Guðbjörg að nýta það, klárlega. Mikill undirstunningur á þessum bolta. Guðbjörg orðin smá pyrruð, sést á henni. Já, Guðbjörg að gera þetta mjög vel. Nefana þorgandi fórhund og Guðbjörg að staðsetja einungis þar. Vá, flott hjá henni. Hún er að halda fórustinni. Komið sterkt tilbaka. Nefana hittir loksann á bolta. Ekkert smá flott hjá Helenu. Búin að Nei, reyna alla, Nefinu. búin að reyna allan leik að hitta þetta. Hitta þetta loksins í fyrst skipti. Mikill undirsýningar þarna að þessum bolta frá Nefinu. Guðbjörg fann aðeins að missa Nefinu fram sér. Fylgir boltinn inn. Nefna loksins kominn með fórhundina sína. Er Nefina ekki búin að vinna núna 4 stig í röð? Jú. Nefana þorði aldrei að nota fórhundina sína, Guðbjörg að nota og svo fekk hún loksins
öryggi sitt og sjáðu núna 4 Já. stig í röð. Nú er hann farin að sækja á móti í staðan fyrir að blokka svona með fórhand. Það er miklu betra. Úff, erfiði boltið hana á hvítu línuna í Hvað gerist bakið. þarna? Net í uppgjöf. Býtu, já, það var net. Þegar uppgjöfin fyrir svona í netið og yfir, þá er uppgjöfin endurtekin. En samt, núna er bara verið að ræða hvort það hafi verið net eða ekki. Dómararnir sáu þetta ekki. Guðbjörg sá net, Nefana greinilega ekki. Nefana núna smá pirruð, leikurinn Dómararnir stoppar. ákveða þetta. Flott hjá Guðbjörgu þarna. Nefana kannski smá pirruð núna. Að við kalla net á uppgjöfin hennar. Já, uppgjöfin á Guðbjörgu. Saman hvort hann komi og nái stíginu. Og Guðbjörg nær að klára lókuna. Núna er 2-1 fyrir Nefinu í lótum. Það var áhugavert að sjá þarna hvað gerðist. Ég persónulega sá ekki net í útsendingunni, en það kannski. Nei, kannski sést ekki ef vel. Já. Og það er verðt að gera ef stig klárast, það má ekki taka það aftur annað ef það var Nefana pirruð því hún hefði fengið stigið. En dómararnir dæmdu að það hefði verið net og stigið tekið aftur og þá klúður hann sig næstu tveim. Ég held líka að Nefina hafi tapað þessu síðasta stíi vegna þess að hún bara þorði ekki að sækja. Hún var 10-9 undir, mikil pressa. En það er ennþá mikilvægt að halda áfram að gera það sem gaf þér þessi 9 stig til þess að komast og jafna. Leikmenn fara nú að snúa sér á borðið fyrir lótið 3. Flott ekki á Guðbjörgu. Nú býst ég við því að Guðbjörg sé komin með hans meiri sjálfstraust. Já, klárlega. Já, já, frábært stig hana. Fyrir kantinn á Nefinu, lengst yfir. Wow, þvílíkt stig. Guðbjörg með yfir hana allan tíman. Það er smá óþarlegan bolti í bakgrund og klúður honum. Þetta var ekkert smá flott stig. En á öðrum nótum, Sól hefur sigrað Helenu 4-0 í hinum undanúrslitaleiknum og er komin í úrslit sem þýðir að sigurvegarinn hérna hjá Nefinu og Guðbjörgu keppir við hana Sól í úrslitum Íslandsmeistaratitilinn. Flott fórum þarna. Og frá Guðbjörgu. Nefana las kannski uppgjörna hans vitlaust þarna.
Vá. Þetta var þvílíkt stig. Nefana alltaf lúpum bakinn, breytni fórhund, setur hann yfir. Ég var eiginlega búinn að afskrifa stigið, en svo kemur hún Já, þrátt fyrir sterk. heppni Völu frá þessu neti náði Nefinn að komast tilbaka og bara, það var frábærsti. Frábærsti. Mér persónulega finnst að Guðbjörg ekki að fara meira út í fórhundana. Einn eða tveir í bakinn, svo út í fórhund, ekki vera að festast. Nefnir finnst það mjög gott. Guðbjörg komið tilbaka. Guðbjörg setja alla pressuna á Nefinu. Guðbjörg kominn 7-3 yfir núna. Og kominn góða leiði að jafna leikinn í 2-2. Guðbjörg að nýta Nefinu sem óreifinu fórhund. Úff. Næstu því farin yfir. Gott fórhund hjá Nefinu. Guðbjörg ætlar hann að sækja á móti, nær því ekki. Nefana komast tilbaka. Ég held að hérna verði mjög sniðugt að taka timeout svo að Guðbjörg missi ekki lótuna. Já, Miklu mjög, betra að vera jafn heldur en undir með 2 lótum. já, mjög mikilvægt að klára þessa lótu. Guðbjörg búinn að jafna, hvað voru hún, 8-4 yfir? Já, það ekki. Við fyrir að sjá hvað Guðbjörg gerir í uppgjöfinni. Já, og ég Timeout. sagði þetta, timeout. Rétta í stöðinni. Góð ákvörðun hjá þjálfarinn hennar Skúla. Nú fara leikmenn að snúa sér á borðinu. Ætli Vala ná að stöðva comebackið hjá Nefinu eða tekur Nefinu þessa lotu og er þá komin mjög góða leið að komast í úrslit. Þetta Skulum er láta okkur sjá. mjög mikilvægt að Guðbjörg nái þessa lotu. Vá. Mjög flott frá Guðbjörg þarna.
Wow, þvílíkt stig. Það grínast hvað þetta er Oh flott. my god, þetta er, sé þetta ekki hvern einasta dag. Guðbjörg er búinn að bæta sig rosalega mikið frá því fyrra. Mjög gott timeout þarna hjá þjálfararnum. Núna vantar Guðbjörg bara 1 stig til að jafna leikinn. Nú skulum við sjá hvað hann gerir á móti uppgjörunum nefnu. Næstu því. Neðan þetta smá undirsnýning á hann bolta. Já, þú þurfum að lyfta boltanum aðeins meira rólega nefn að komast inn. Vel gert hjá Guðbjörg að taka þetta. Stöðva comebackið frá nefnu. Ísköld og nær að jafna. Nú eru leikmenn að koma til borðs aftur í 5. lotu leiksins. Staðan er jöfn, 2-2. Nefn að byrja með uppgjöf. Nefn að koma inn 1-0 yfir. Það er allt annað að sjá nefninu þegar hún þorir að nota forembuna sína, en samt ekki nóg til að stöðva Guðbjörgu. Og skúrir bakan þarna. Flott þarna, Guðbjörg þorinn að fara inn með bakhönd. Mér finnst mér að koma miklu meira öryggi núna frá Guðbjörgu eftir að hún vann þessa 4. lóti. Já, sjálfstraustið hennar er farið upp og þá er hún að þora og þá hittir maður. Ef maður trúir maður getur hitt, þá hittir maður. Það er mjög rætt. Ef maður suksa bara við sjálfa sig og segja bara ég get þetta, bara treyst hökunum mínum, þá virkar þetta. Það er mjög mikilvægt bara í öllum íþróttum að vera jákvæður. Það gengur þig betur. Þarna voice-crack. Hvaða sýningu erum við að fá hérna? Þetta er ekkert smá Þetta er flott. bortennis á annarri plánetu. Hvað var Þetta þetta? er ekkert smá. Bara, vá, að nefna þorði að lúpa þarna á móti. Þetta er bara, vá, þetta er rosalegt. Já, rétt á Guðbjörgu. Þetta er mjög góð ákvörðun.
Þarna sótti Guðbjörg á ská yfir fórnundina og reyndi að breyta staðsendingu og koma inn í bakhönd en þá endaði kúlinn í netinu. Það var svona rétt hugsun hjá Völu. Hvaða stig eru þetta? Þetta eru bara góð stig. Þetta er fárlegt. Báðar komið með miklu meira sjálfstraust og bara þú að gera meira. Ég ætla að minna á að þetta sé spilað upp í 4 lótir hér í Íslandsmótinu. Já, en þetta er ekki seinasta lútan. Hvað erum við að sjá hérna? Þetta er bara... Nefana svolítið passív, alltaf bara spinna hann yfir. Er ekki að klára stíðan nógu vel. Já, í lótunum sem Nefana vann, þá var hún að sækja meira á móti og fara að vera Aðeins meiri krafti. Já. Flott þarna, frá Nefanu. Með 2 stigum yfir. Þarna flott hjá Völu. Bara löng stig sem fara í rally. Ef Nefana ætlar að klára þetta, þá verður hún að byrja að sækja það meira krafti. Vala getur blokkað það eilífi. Þannig að staðsetja hann betur, finnst mér. Vel bjargað hjá henni. En þarna gerði Nefanda mjög vel. Sett hann bara á miðjuna og gaf Guðbjörg mjög óþægilegan bolta. Ég er aldrei búið fyrir neða búið. Klárlega. Nefana kominn 9-6 yfir. Alltaf hann að sjá hana núna. Nefan svolítið heppinn þarna, var mjög passív og gaf Guðbjörg mikið færum en Guðbjörg einhvern veginn náði ekki að klára færið. Nú skulum við sjá hvort hann ná að klára þetta. Það er 1 stig, komast yfir í 3-2. Mér samt að þetta er rétt hjá hann, finnst mér. Já, hún verður bara að fara aðeins, nota meira í framhandlegginn og spinna það eins meira. 10-7, ætli Guðbjörg að komast tilbaka. Guðbjörg með vera svaka heppinn með net. Já. En það er eins og gengur að gerist. Vá, vel gert hjá henni. Núna Nefana komin í 10-9 er bara með 1 sensi viðbót til að klára lótina án þess að fyrir 10-10. Vá. Þetta er það sem gerist þegar maður er í stressi, verður maður mjög passífur og leifir þá heim að komast í færi. Og nú er Guðbjörg að jafna í 10-10. Þetta hefði verið yfir 10-7 eða 10-6. Þarna mjög flott frá henni, geggjufórum.
beint á forvarnarhornið. Já, fullkomið staðsending. Þetta er það sem maður verður að gera til þess að vinna Íslandsmótið. Ertu ekki að grínast hvað þetta er flott stig? Þetta er með mig alveg á taugum hérna. Hvað er í gangi? Þetta er... Vá! Oh my god. Spil frá báðum leikmönnum. Staðan aftur nýja 11-11. Nýja leikur. Vá. Svekkjandi að tapa svona Þetta er það sem gerir einföldu svona stig. mjög löng stig, svona spennufall og þá klúrum við á það sléttustu. Já. Og ég náttúrulega vil segja að við tölum frá reynslu. Oh my god. Það verður vera að alltaf þegar kúlan fyrir spil þá vinnur alltaf Guðbjörg. En alltaf þegar það bara uppgjör og móttökur að skera þá áður með nefana með yfirhendina. Það verður spennandi að sjá hvernig þetta heldur áfram. Staðan aftur jöfn, 12-12. Svekkjandi klúður þarna frá Guðbjörgu. Vá. Hvað er Guðbjörg búinn að venda 7 matchpoints í þessum leik? Lík lota, vá. Þetta er rosalegt sko. Vá, þetta var mjög flott. Löng kröðu uppgjöf, kúlan fyrir upp og hún bara stígur beint inn. Já, stígubeitin tekur hann snemma til þess að hann fá minni tíma til að ná næsta. Setur pressuna alla á Völu. Þvílíkt stig, Þetta er bara ekkert smá flottur leikur. Þvílíkt gæði í leiknum. Ertu ekki að Við erum báðir hérna á taugum að orða þetta. Hæja, 3-2 fyrir nefinu. Nú fer lota 6 að byrja.
Jæja. Orðin 2-0 undir. Er Guðbjörn svolítið stressið? Pottþétt. Nefana heppið þar. En kannski á hann svolítið inni. Eftir alltaf þessa netbolta hjá Guðbjörgu. Sem fyrir þetta ákvörðun. Æsi spennandi leikur. Þetta er rosalegt. Þær eru báðar svo öruggar í svona spili, sko. Guðbjörg enn og aftur með netstík sem Nevan nær að bjarga. Vá, geggjað spil frá Nevanu. Setur hún út í bakgrunn á Guðbjörg, svo út í forhönd, svo aftur út í bakgrunn. Bara í hvert skipti sem maður heldur að stíði þessi búið, þá er það ekki búið. Það er bara eitthvað með ná alltaf kúlni. Bara Þetta er bara... tegið sig eitthvað ekstra langt og bara, ég skil þetta ekki. Þetta er ekkert smá flottur leikur svona. Nevan kannski bjóst þessi kúlan var að fara út af. Nevan kannski aftur og reyna að passa. Við erum búin að sjá þetta gerast allt mjög oft. Að Nevana kemst yfir, verður passív og Guðbjörg er að jafna. Já, eiginlega bara alltaf. Þvílíkt stig. Enn og aftur fær Guðbjörg net sem Nevan er að bjarga. Þetta er ekkert smá flott. Hvað er í gangi hér? Hvað? Er verið að spjalda Nevanu? Já, Ársól er yfirdómarinn. Þannig að hún hefur verið Mistum eitthvað að að þessu. blandast inn í leikinn. Ég veit ekki af hverju það verið spjald hana. En í borðtennis er gult spjald bara viðvörun. Og eftir í 1 spjald kemur gult og rautt spjald og þá missur það stig. En ef mér skemmtast það ekki, þá ertu samt með gula spjaldið í restina af mótinu. Já. Þannig að ef Nevana skildi vinna, þá myndi hún taka með þessi gula spjaldið í leikinn á móti Sól. Ég er ekki alveg viss með það ekki, Já. við verðum að tjekka því. Það er þannig í deildinni. Vá, þetta er bara þvílíkt stig í gangi, bara löng stig. Þetta er ekkert smá flottur leikur, ég bara...
Þetta er hnífjafnt. Þetta getur farið báðar leiðir. Fyrir þá sem var að velta því fyrir sér, þá var gula spjaldið sem Miðana fékk fyrir að fagna í andlita á Völu of mikið. Hún hefur verið að vera að því allan leikinn, það öskar í andlita á henni og fékk loksins viðvörun fyrir það. Guðbjörg fekk hann að kannstig. Miðana vantar bara 2 stig til að tryggja sér sæti í úrslitunum á móti Sól. Þetta er ekkert smá tæft. Tíu 8 fyrir Nefinu. Nefinu vantar bara 1 stig í viðbót og er það komið í úrslit. Þetta hlýtur að vera stressandi fyrir Guðbjörgu. Hún þarf að venda 2 matchpoint til þess að eiga séns á að komast í úrslit. Náðu þau þarna. Vá, þetta er bara... Þessi leikur er með mig algjörlega á taugum, sko. Ætli Guðbjörg ná að jafna eða tryggir Nefan sér sæti í úrslitum. Oh, 10-10. Oh my god, sko. Hvað er í gangi? Vel gert hjá Guðbjörgu að vinna í gegnum þetta stress. Ég veit ekki hvort ég hefði getað þetta. Nei, ekki, ég hef örugglega ekki getað gert það, sko. Þriðja stíð í röð hjá Guðbjörgu. Nefina hefur verið of passív þegar hún var 10-8 yfir, haldið þetta væri bara búið. Já, En klárlega. hún verður að klára þetta með stæl. Hún verður að sækja áfram. Það þýðir ekkert að hætta. Og Guðbjörg nær að jafna leik. Þetta er að fara í oddalóti. Hvað er að gerast? Það er bara ekkert hægt að gefa eftir á móti Guðbjörgu. Maður verður að vera að spila sitt 100% allan leikinn. Nú fer seinasta lota leiksins að hefjast. Nú
gott að minna á borði 2 var fyrsti undanúrslitaleikur karla að hefjast þar sem Benedikt Aron keppir móti Birgi Ívarsinni. Æsispennandi leikur. Guðbjörg komin 2-1 yfir. Guðbjörg fær aftur net. Við hafa mjög mikið af þessum netum í þessum leik. Góð ekki frá nefinu. Hvað er hann? Núna Guðbjörg komin 4-2 yfir. Æsispennandi. Þar sem það er oddalóta að skipta leikmönnum helming þegar fyrsti leikmaður er kominn upp í 5 stig til þess að það sé sanngjarnt að leikmenn séu jafn mikið á hvorri hlið. Núna tók Nefana timeout sem er klárlega rétta í stöðunni. Hvað er í gangi? Þvílíkt stig. Guðbjörg fær. Guðbjörg komin 7-2 yfir, komin langleiðina með þetta. Guðbjörg komin 7-3 yfir. Nær örugglega. Nær kann örugglega klára þetta, en kannski nær Nefana koma sér tilbaka.
Þetta er rosalegt, Guðbjörg kominn langt yfir. Mikilvægt stig fyrir Guðbjörgu. Komin 5 stigum yfir, en það er einungis 3 til að komast í úrslit á móti Sól. Nýjart. Við erum bara að sjá löng rally. Núna verður Guðbjörg að einbeita sér að halda áfram að spila sitt spil. Hún má ekki hætta eins og Neven hefði gert í undanförnum lotum. Vá, það er allt að gerast. Leikurinn er búinn að breytast mikið frá því í byrjun. Í fyrstu 2 lotum þá var það mjög mikið bara stutt spil, báðar mjög óöruggar, það var ekkert að gerast. En núna er þetta mjög mikið bara spil. Bara að sjá hvernig leikinn er orðinn miklu öruggari. Þetta er ekkert smá flott hjá Völu. 10-3 yfir, vantar bara 1 stig til að komast í úrslit. Var 2-0 undir og vinnur 3 lotur í röð. Þú verður 7 matchpoint. Og hún tekur þetta. Vinnur 4 lotur í röð. Hvað var í gangi? Þetta var þvílíkur leikur, þvílík gæði. Var eitthvað sem ég aldrei sé áður. Núna fyrir Nevan eitthvað skammast í þjálfaranum. Já, við sjáum að Nevana sé klárlega pirruð út af gula spjaldinu. Hún býst afsökunar við Guðbjörgu. Eins sem alltaf var gula spjaldið fyrir að fagna mikið andlutan hennar. En eins og segir, byrjun á leiknum, þá voru báðar mjög óreigar, þorðu ekki að gera neitt. En núna, eins og ég sagði, það var bara löng rally og geggjustig. Þetta er bara fáránlega flottur leikur. Já. Og núna finnst við láta okkur sjá hver vinnur, Guðbjörg eða Sól í úrslitum kvenna á eftir.
Hér fer seinni undanúrslitaleikur karla að hefjast, þar sem Davíð Jónsson keppir á móti Inga Darvís. Nú að vera að kasta upp á hver byrjar. Mér sýndist Darvís vinna, kast aftur. Davíð vinnur kastið og mér sýndist hann ætla að gera uppgjöf. En mér skallast ekki. En við sjáum bara hvað gerist. Og leikurinn er hafinn. Ok, fyrsta stig. Ekkert smá flott. Og Davíð er mjög heppinn að fá þetta í kantinn. Ingi Darvís er spáður fyrsta sæti á þessu móti. Honum er alltaf spáð fyrsta sæti þar sem hann er bestur á Íslandi. Já. Hann keppir í Svíþjóð, það ekki, í deildinni þar. Jú, og býr í Svíþjóð að æfa þar en og svo er Davíð að býr í Noregi og er að æfa borðtennis þar líka. Ég er ekki viss hvort þessi að keppa þar eða ekki. Ég er ekki, veit ekki alveg. En þetta er allavega ekkert smá flotti leikmenn hérna. Ja, mjög Þetta í undanúrslitum á Íslandsmótinu. Mikil gæði í spilinu hér. Davíð komið 4-2 yfir. Fyrsta handklæði pása leiks.
Leikmenn fá handklæðapásu á 6 stiga fresti. Já, gott að minna það. Davíð svolítið bara að staðsetja Darvis út, ekkert að negla mikið. Það virðist virka. Darvis ekkert alveg að hitta. Davíð að spila þetta bara mjög vel. Mikill snúningur í höfðunum. Ekki að neglis út, bara spunna á borðið og Darvis nær ekki að ráða við snúninginn. Það ekkert smá flott spil hjá þeim. Það ekkert einu skipti sem Chop verið gert. Já. Það gerði undirsnúning á lúpi á Darvis. Svo var þetta fyrsta lótan, nú eru leikmenn svolítið að pröfa sig áfram, sjá hvað virkar og hvað virkar ekki, koma sér inn í leikinn. Flott ekki á Davíð. Darvis heppinn, netið yfir. Vá, þvílík sigur. Það bara nánast ekki pláss fyrir Davíð inn á vellinum. Darvis neglir svo fáránlega fast. Þarna Darvis með mjög flotta móttöku sem Davíð næði tilbaka, en Davíð ekki tilbúinn að næsta bolta. Það virðist vera smá klúður með Darvis hérna í byrjun. Hann er að hitta eitthvað. Já, hann ekki alveg að koma sér alveg vel inn. Nei. Kannski er þetta svolítið mikla pressa á sjálfan sig. Klárlega. Þetta er eitthvað sem maður sér á hverjum degi. Darvis að klúðra lágum háminn á miðju. Dýrt að klúðra móttöku. Staðan orðin 9-7. Davíð og Haukur. Vá, mjög vel staðsett opnum frá Davíð. Það var beint niður í fórhund sem háð tilbaka og svo klárar hann stigið. Það er 1 stig til að ná sér loti. Ekkert smá flott við Davíð að ná sér spilaði loti. þetta bara fullkomlega. Bara virkilega engin mistök frá þessum leikmanni. Hann verður bara að halda þessu áfram. Núna þarf Darvis aðeins að restarta hérna. Endurhugsa sitt. Hér á velli 2 sem er við hliðina og er staðan 2-1 fyrir Benedikt Aron gegn Birgir Ívarsson í hinum undanúrslitaleik karla. Lóta númer 2, hafin. Hvað erum við að sjá hérna? Þess að Darvis er komin inn með baráttu í viljan.
Já, Darvist núna fann bara Hann hitta trey- miklu betur. Treysta mér á höfni sinn, Já, veit að hver lota er mikilvæg. bara orðin aðeins rólegri þá byrjar hann að hitta. Hopp. Rétt ákvörðun hjá Davíð, kannski ekki alveg rétt borin fram. Úff, heppni. Heppin þar. Það sé gott að fá heppnistíðin svona byrjunmódelar. Hann Ekki þarf þegar heppnistíð. Ekki þegar þeir eru svona mikilvæg. Þarna kom smá heppni tilbaka. Davíð eitthvað aðeins búinn að. Darvis kominn 8-3 yfir, greinilega breytti miklu í leikni sínum. Davíð hann mjög heppinn. Mér finnst vera miklu meira öryggi núna í leiknum á Darvis. Í byrjun var hann mjög passífur, þorði ekki að gera neitt. Nú er komið miklu meira öryggi og hann þorir að fara að gera hluti. Sammála? Já, það er rétt hjá honum, rétt hjá þér og hann er að koma Davíð Jóns svolítið meira í passífa spilið og láta hann bara vera svona í vörn. Það hentar Davíð ekki vel. Þess vegna er Darvis að vinna með svona miklu. Vel gert hjá Davíð hann og spinna hann vel yfir. Nú þarf Davíð aðeins að fara að hugsa sinn gang eftir þessa lóti. Og Darvis nærlutinu. Jæja, Darvis jafnar metið, 1-1. Lota 3 fyrir hún að hefjast.
Sjáum hvort Davíð ná að breyta einhverju í sínu spilastíl til að stöðva Darvis. Hér á borðið 2 var Birgir að jafna í 2-2 á móti Benedikt. Já, já. Ok, það virðist vera kannski að Davíð... Darvis er bara með þess að uppgjöf í teskið. Úff. Já, ok, hann gerði sumu hérna breytt hans að sniðinni. Það er þess að ætla að gera saman, klúða. Það sé sniðugt fyrir Davíð að gera kannski aðra uppgjöf næst. Já. Ok. Bara smá klúður aðna á Davíð, eins og gengur og gerist. Mjög flott staðsning á Davíð. Já. Setur hann út í forund í staðan fyrir bakandi sem Darvis bjóst við honum. Þetta er ekkert smá flott spil sem við erum að sjá hérna. Báðir leikmenn eru búin að koma sterkar inn. Svo mikill snúningur hjá Darvis að Davíð nærmum bara ekki tilbaka. Davíð hans að hæfa leiknum. Flott uppgjöf á Darvis. Setti meiri undirsnúning en Davíð átti von á. Úff, dýrt. Klúðra Aldrei uppgjöf. gott að klúðra uppgjöf. Það var dýrt 2 stig hérna. 3 stig. Darvis hugsaði sér í ganga rækilega eftir fyrstu lótuna. Wow. Ha. Darvis bara með Davíð núna, það er bara eins og Darvis er bara óstöðandi. Sem er 9-3 yfir. Og hann á 2 stig til að komast yfir í 2-1. Kannski ekki sniðið að stefna frá Davíð þegar það svo uppgjöf styttri. Svo Darvis gæti ég bara nelt hana bara beint. Og Darvis klárar lótuna með stæl 11-3 og 2-1 yfir. Darvis er búinn að taka 2 nokkuð öruggar lótur í röð. Við skulum sjá hvað Davíð Jóns gerir.
Nú fer fjórða lotan að hefjast. Samkvæmt Davíð getur gert til að stöðva Darvis. Mér sýnist það ekki. Nei, ok, ég segi bara svona. 1-0 til Darvis. Úff. Það var flottur hálflangur bolti á Darvis. Hann erfiðar en að sýnist. Svona hálflengu boltanir finnst mér vera með bara erfiðasti boltanu og því maður aldrei viss hvort hann skoppi aftur og stuttur eða langur. Svona aftur hálflangur. Já, það er bara Davíð að ströggla mjög mikið við það. Og það er alltaf mjög erfiðast. Ef maður nær að skera hann ekki þess hár, ef maður ætlar að lúpa hann, kemur hann líka svona hár óvíkur. Það var erfiðasti bolti. Heyrðu, þetta var ekkert stig. Þessi bakgrundu Davíð bara, vá. Hvað er í gangi? Davíð er að spila þetta ekkert smá vel, hann bara aðeins að róa sig þannig þegar hann klárast því. Darvis kominn 5-1 yfir. Það virðist vera eins og Davíð bara geti ekki stöðvað hann, bara einfallega. Ekki eftir þessara fyrstu lótu sem hann náði að taka. Úff. Það virðist vera bara nokkuð þægilegt fyrir Darvis. Hann er með staðsetninguna upp á 10. Sérstaklega að Davíð sé aðeins farin að hægja leiknum. Ó, Davíð reynir nú aðeins svo mikið. Kominn 60. Darvis ætti að búa sig að fá hann tilbaka. Gerist mjög oft. Þeir eru mjög kröftugt högg. Svo kemur hann tilbaka, maður býst við að klára stíð. Hvað Þetta voru bara, sko, þetta var fake flip, og svo fake loop, og svo 3 fake smash í röð, sko. Hvað er í gangi? Þetta ruggstíg sem ég sé. Ég sé bara ég hef aldrei séð þetta áður. Svekkjandi að Davíð taka ekki stíð. Leggur ekki upp. Þeir eru flott hjá honum. Davíð hann þessa hálundu ekki í förund sem Darvis vill mjög mikið negla en maður þetta ekki alltaf. Mér finnst þetta vera nokkuð svona high risk, high reward uppgjöf. Já, 100%. Ég er ekki viss hvort þessi kannski sniðugt en þegar maður er undir þá er maður að reyna allt. Já. Hér á borði 2 er Birgir yfir 3-2 í lokin á móti Benedikt Aron. Þannig að endilega kíkja líka þann leik. En til miður er ekki lýsing á honum, hann er fá ekki að heyra fallega röddina á okkur. Davíð náður þegar jafna, en Darvis tekur stíð 8-6. Úff. Klúður hjá Darvis. Darvis er mikið að klúra hérna. Sér hann bara að hann kannski að pyrra síðan verður náttúr. Þarna var reyndar Davíð að greina hvað sem kallast chop block, þar sem þú brautir snúningunum algjörlega á boltanum en fylgir því ekki alveg eftir og klúðraði það reyndandi. Það er svolítið erfitt að gera það á móti svona miklum snúningi á Darvis. Darvis vantar 1 stig til að komast yfir í 3-1. Minnum á það að leikinn eru upp í 4 lótur hérna á Íslandsmótinu.
ekkert smá flott fórhönd þarna. Darvis kominn yfir 3-1 á móti Davíð Jóns. Fimmta lota fyrir núna að hefjast. Ætli Darvis klári þetta og komist í úrslit eða nær Davíð að gera eitthvað til að stöðva hann? Hver veit? Davíð með uppgjöfina. Mér finnst vera að Darvis sé ennþá sama róli sem hann hefur verið á. Það er svolítið erfitt að gera langar uppgjör Darvis. Þá kemst hann strax inn, ég veit ekki alveg með það sko. Já, halda þeim hálflöngum með stuttum. Já, hann lætur Darvis, Darvis nær svo vel að láta Davíð bakka. Eins og bara nákvæmlega þarna, hann kemur á löng og Darvis sækir bara. Já. En, hvað veitum við? Þvílíkt stig frá Davíð, mjög Þetta er ekkert svona flott. á móti. Davíð smá heppinn þarna. Tæft stig hana. Darvis kominn 5-2 yfir. Virðist vera að Davíð er ekki að ná að stöðva hann, hann er bara að gera neitt. Já. Darvis er að ná að halda fórhönd sinni frekar þægilega. Davíð kannski að reyna á mikið á þetta. Darvis kominn í 7-3. 4 stig, það komist í úrslit. Úff, klúðra uppgjöf. Bara, Sér það sjaldan. ég held ég hef aldrei séð Darvis klúðra uppgjöf. Já, 2 svona ódýr stig. Kominn, núna er Davíð kominn í 7-5. Þvílík bakhönd frá Davíð. Hér á borðinu við hliðina á borði númer 2. borði 2 er Birgir búinn að sigra hann Benedikt Aron 4-2 eftir æsispennandi leik og er því kominn í úrslit. Sá sem sigrar hérna, eins og það var að segja, það sem sigrar hérna í þessum leik keppir við Birgir Ívarsson. Staðan var 6-7 og nú er það 7-7. Já, klár, er rétt þér.
Hann hafði búinn að ná 4 stigum í röð, hann Davíð. Smá heppni þarna hjá Darvis. Hann er yfir. Hann dettur inn. Ætli Darvis ná að klára þetta í þessari lotu og keppi við hann Birgir. Fáránlega flott högg hana. Darvis. Darvis komið með match point, 10-7. Hann er 3 match point. Darvis búinn að vera gjörsamlega óstöðandi í þessum leik. Eða eftir fyrstu lótuna. Og klárar þetta með stæl. Ingi Darvis vinnur Davíð Jónsson í undanúrslitum og keppir fyrir Birgir Ívarsson í úrslitum hér á eftir. Eftir æsispennandi leik vinnur Darvis þetta. Takk fyrir.
Hér fer úrslitaleikur einliðaleiks kvenna að hefjast, þar sem Guðbjörg Vala keppir á móti Sól Kristíndóttur Mixu. Núna verður kastað upp á hver byrjar. Nú fer leikurinn að hefjast, Sól byrjar með uppgjör. Smá klúður með Sól, fyrsta stig. Smá fljótfarni, þannig að það Sól. Það eru báðar svolítið stressaðar núna, koma sér inn aftur hérna eftir 2 spennandi undanúrslitaleiki. Vó, flott kantir með bakvöldinu á Sól. Gaman að sjá svona flott högg. Flott uppgjör frá Sól. Taldi yfirsnúningum mjög vel. Hann geta gæti að tekja á móti henni. Guðbjörg komið niður, 4-3. Og flott uppgjör á Sól þarna. Faldi yfirsnúningum í uppgjörinu svolítið, þannig að hann myndi poppa upp í móttökunni sem heldum. Úff. Kannski óþarfa fastana hjá Sól. Úff, svolítið heppni hana á Sól. Mikilvægt fyrir Guðbjörg að halda áfram þar jákvæð. Halda trúnni. Báðir svolítið stressaðar á opnum bakhönd. Það margir leikmenn það, sérstaklega núna svona í byrjun leiks að koma sér inn.
Já, klárlega. Staðan 8-6 fyrir Guðbjörgu. Úff. Við erum verið að sjá þetta mikið frá Sól. Þau kannski að drífa sig aðeins í bakgrunni. Já, svolítið að taka hann snemma og reyna að negla hann svolítið. Þegar hann getur bara beðið. Það verður svolítið dýrt. Þarna, þetta var flott móttaka. Flott móttaka dýft í bakgrundina. Erfitt að taka mótið. Mjög góð uppgjör. Sett sér mjög vel upp fyrir bara nummer 3. Klára stíð. Aftur mjög góð uppgjör. Næra jafn á mótið Það hérna. er mjög góður uppgjör sem fældi snúningur mjög vel á. Og sem þetta er rétt hugsun. Hún kannski svona spyrir hans betra að vera að setja niður. Já, sérstaklega á mótið svona spilara. Guðbjörg vill fá fast á sig. Flott síðastandi hjá Guðbjörgu. Sól nálægt í að jafna mótið. Fyrsta lotan fyrir til Guðbjörgar, 1-0 fyrir Guðbjörgu. Spilaður upp í 4 lotur. Þetta er úrslitaleikur kvenna. Lota 2 fyrir að hefjast. Sjáum hvort leikmenn koma sterkir inn. Guðbjörg byrjar með uppgjöf hér í annarri lotunni. Sól klúður á opnunum í fyrsta tíma, 1-0 fyrir Guðbjörgu. Kannski smá stress og óöryggi á Sól. Þetta grínaspenndi flott stig. Stig? Það er í gangi. Sólin að spila nákvæmlega sem Guðbjörg vill á að gera. Hún er bara að sækja sig Guðbjörg fyrir að vera umborðið og stýra mig. Mjög flott. Hún er að gera þetta mikið í loklokunar. Að fela yfir húnum vel, Guðbjörg sinni háan og þá getur Sól komið og nelt og klára stíð. Smá dýrt en allt í góði. Þetta er bara byrjunlótarnar. Það var mjög flott stig hjá þeirra.
að leyfa Guðrúnu bara að sækja og spila sitt spil, það er bara, maður á aldrei að gera það því þá er pressunum svo mikið. Já, Sól verður að beita eitthvað hans til. Úff, nú er stressið hans komið. Já, Nú verður Sól að hægja leiknum, hugsa kannski orðin smá pyrruð. Núna snýst þetta allt bara bara mental game, bara að hafa hausinn í lagi. Kúlan brotin. greinilega sýnist Sól það. Nú er dómarinn að tjekka því. Já, og hún virðist vera brotin. Flott dómari, Pjótr Hermann, hann er með þetta. Og þá er bara skipt kúlu, leyft leikmönnum aðeins að prófa hana. Sjá hvernig sé gjörgur í lagi. Og já, hann er flott. Þá heldur þetta áfram. Það er frekar tæft, en Guðbjörg er bara að fá að spila sitt spil. Bara færum bara þælinn í bakgrunni af fórhund og þá bara færum að sækja. Þarna flottur Sól. Sól er bara ekki alveg að ná þessu. Sem betur fyrir að spila upp í 4 lótur, þannig að ekki endur heims. Þarna vel gert hjá henni. Þarna kemur fórhundinu. Það er alveg að lengst upp í stundum. Úff, Sólheppin í Guðbjörn meður klára ekki færið. það var svo mýtt yfirsnögg þegar hann skoppaði. Hún svona kikkaði fram með spaðanum. Mér sýnist Sól er kannski svolítið stressuð núna. Já. Ég hef sagt á þér, þú getur ekki gefið eftir þetta keppmyndi Guðbjörg. Þú verður að gefa allt. Alveg ekki. Var að spila hárætt á hana. Wow. Það er bara Sól bara setja hann bara beint út í fórum og lögur bara Guðbjörn þessu fórum. Já, heyrðu, nú er Sól orðið að leika. Sól er að spila smá taktis á hann. Þarna doffar stig hann. Nú væri til dæmis gott að gera stutt ekki eftir að draga hana inn og svót hratt út. Hanna, flott. Mjög flott. Ég kann nota þetta meira. Fyrir að yfirfins ekki, svona Já. hann tilbaka. Vala kann þetta ekkert. Ég hef ekki séð völun eitt flippa, þannig að það sé líka gott að gera stuttar ekki að þessu. Nett. Flott hjá henni. Mjög mikill yfirsnúningur og uppgjörnum með Sól. Guðbjörg er ekki alveg að ná að fíla við þetta. Þetta er geðveikt flott spil sem við sjá henni. Það er bara svo Guðbjörg elskar að fá bara mjög spenni bolta í 4 sekundur og núna alltaf tilbaka. Það er ekki nóg fyrir Sól að gera fast, hún verður líka að staðsetja, breyta til. Annars getur Vala bara nælt tilbaka. Sammála. Það var flott hjá henni, smá hefni hana. Já, ég er Guðbjörg. Nú er handklæði pása og 6 stiga fresti, 18 stig komin. Gott aðeins að hægja leiknum.
passi vegna þess að Já, að spila meira taktískt ákveð. ég myndi sem svo sem, Það meira kannski vasan eða stuttan svo langan spinni. Bara breyta til að Guðbjörg fá ekki alltaf verið við borðið falla bara sömu boltana. ég myndi svo sem segja að þessi lota hef ekkert verið alslæm hjá Sól því hún var svo mikið undir í byrjun og náði að koma tilbaka þannig að ég myndi segja svona að hún vann eiginlega seinni helming lotunar. Nú fer lota 3 að hefjast og Guðbjörg yfir 2-0. Sól byrja með uppgjöf. Hvað ætlum að gera núna? Guðbjörg elskar þessa bolt í fjórum. Þetta er líka bara nelt á mig. Sammála þessu sko, ég held að sé bara sniðugt að halda þessu bara í bakhönd og svo vasi, bakhönd og vasan. Vasin er svona að hitta basically bara svona á líkamann hennar. Miðað þangað. Úff. Hún verður bara að sleppa að gera þessar höfuðbolta í fónundina sko. Og svolítið passív hana, en þetta var svolítið sniðugt spil því að hún var að halda hana stuttum. Það er rétt. Þessi loksins kemur inn, sækir og þá bara neglir hún á móti. Flott spil hérna. Mjög öðru fórund. Já, flott hjá henni. Mjög flott. Sniðugt uppgjöf. Úff. Stöðunar það kemur aðeins á stað. Sól verður að þora að sækja til þess að geta unnið þennan leik. Þarna, flott hjá henni. Það er hárrétt að setja vítt út í fórund en ekki bara beint í fórund. Stendur upp í henni. Flott að hyggja hans.
Guðbjörg Samekjur. Vó, ekkert smá flott stig hérna hjá Guðbjörg Það og er Sól. alltaf verið sama. Það er alltaf bara færingarfjörun og þá bara negli Guðbjörg á móti. Það sem ég held í sniðið núna er Sól, að það er að breyta hans magn snúningsins sem hún gerir höggunum sínum. Gera stundum hægara, stundum aðeins hraðara. Gera hærri bolta, lægri bolta. Ég held að það sé óþægilegt fyrir Guðbjörgu, sko. Vó, þetta var bara fullkomið, ég bara veit ekki hvað ég get sagt þetta er bara... Ég held að sé komið tíma bara að kæma núna. Já, Svo segir það er við mjög 3-0 mikilvægt að vinna leikir. þessi róti, sko. Erfitt að vera 300 leikir. Smaklegur hana. Hún er, má ekki ekki sér svona mikið, koma svo. Vó, Mjög flott. flott móttaka hérna. What? Næstu. Þetta var svo flott. Þarna. Þetta er ekki búið fyrir þetta er búið. Mjög heppin. Þarna var þetta heppin. Núna fyrir Vala að hægja leiknum til að koma í veg fyrir að hún haldi momentuminu sínu. Þarna vel gert hjá henni. Jæja. 10-9. Nú var þetta allt hausinn. Nú verður maður að vera jákvæður. Trúa að þú getur þetta. Að þora. Guðbjörg svo heppin. Næstu komin tilbaka. 300 lundi getur verið svolítið erfitt en þetta er allt hægt. Nú fer fjórðalótan að hefjast. Ætli Sólin á að komast tilbaka eða vinnur Guðbjörg það bara hér og nú? Guðbjörg með ekki hérna. Sól tegur fyrsta stigið.
svona flott hefji undirsnúningur í bakmyndina á Guðbjörgu, það er eitthvað að díla við það sko. Beint í myndi. Vó, flott hjá henni hana. Sól komin í gírinn. Kannski. Úff, þegar það ekki snemma, hann var að bíða að taka hann upp í líkamann, þá nærði henni svinginu. Hárrétt spil. Haldinu Stjórnsson, hún var að opna miklu snúning í þessa. Mjög flott. Já, flott hjá Vilju. Kemur. Smá mistök. Það er með 4-3. Guðbjörg með jafnvel. Hvað gerir Sól? Þetta er mikilvægast því. Já. Guðbjörg jafnar þetta. Sól tekur timeout. Kannski svolítið sent í það. Mér persónulega finnst það dæmt að þetta komið í seinustu lotu sem segir hún að 3-0 undir. Já, en mér finnst bara fínt hún að tekja timeouti núna að færa hann aðeins að róa sig niður og það var 7 stig til þess að komast og vinna þessa lotu. Leikmenn fá eina mínútu í timeout. Sem þýðir að hérna, já, nú endaði Sól timeoutið og þá verður Guðbjörg líka að koma tilbaka því Sól kallaði timeoutið. Já, 4-4, Guðbjörg með uppgjöfuna. Úff, Sól var heppinn hana. Já, þetta er hnífjafnt hérna. Frábær uppgjöf hana. Ég skil ekki svona hvernig það gerðist, þú skoppaði svo fljótt tvisvar, þetta var geðflott. Það er mjög jöfn, 6-6. Mjög flott þessu lána. Spinnaðan ekki með 4 þessu. Það er 6-7 fyrir Guðbjörgu. Fyrir Sól. Úps. Frábært counter hennar. Þarna náði hún fullt á við tæminginu. Mjög hættulegt að búa samt í freimina Guðbjörgu. Guðbjörg var samt tæp að ná þessu, en flott. Úff, kemur ennþá að taka bakmyndinu smá snemma, þetta er rétt hugmynd. Hún er að þessu í allan leikinn. Já, þetta þýðir hún mun á þessu. Hún er að treysta högginu, það er mikilvægt. Flott hjá henni. Flott þessu spila mjög vel, svo mjög varsam.
Gumi, það er svolítið stress þarna. Annar svona stressbolti. Núna taugarnar komnar að Sól. Núna taugarnar alveg komnar. 2 stig fyrir Íslandsmeistari í fyrsta skipti. Kom sér nú þær báðir á fókus. Vera rólegar. Ætli Guðbjörg náður Íslandsmeistari í fyrsta skipti eða nær Sól að koma tilbaka. Guðbjörg með match point. Það er 1 stig yfir að vera Íslandsmeistari í fyrsta skipti. Frábæri hjá Sól. My God, þetta er svo... Vákvæmt, þetta er spennandi. Á taugunum. Nær Guðbjörg fyrst Íslandsmeistaratitlinu eða nær Sól að koma. Frábært hjá Sól. My God. Og Sól tekur lokabrátt frá Sól. Það er mjög flott að koma tilbaka. Lota nummer 5 hafin. My God, frábært fyrsta stig. Þetta er algjörlega mögnað. Ég grínast hvað þetta er. Sól er ennþá að fara í fjömuna Guðbjörg sem gefur henni mjög gott færi. Frábært. Við erum ekki alveg heitandi stressi. Mjög flott spil eftir. Hún er Sólsta meira en miðjum á Guðbjörgu sem lætur eftir 4 hans meira. Sól kominn 3 stigum yfir. Vel gert að Guðbjörgu hana.
Svolítið heppni á Sól hérna. Stressklúður hérna. Þetta flati bolti frá Guðbjörgu. Þetta var rosalega flott Sól var ekki alveg viskandi að gera þetta stífin eða svona háan. Já, svolítið mikil óvissa hérna. Já, en það var svolítið flott stíl. Mikil sniðugur hérna. Smá spinn hérna frá Sól. Flott og Sól. Flott stíl. Guðbjörg vinnur með að klúra með fjörðinu. Sól það sem að vita það. Heppni. Fór í kantinn hana. Mjög tæft. Komur á 7-4 og verður að halda áfram. Geðflott að þora og opna bakhand. Það er svo líka nýtt og Sól mikið erfari með hana. Góð ekki frá Sól. Þetta er náðan alveg ekki. Það er komin yfir 8-5. Passíft spil frá Sól, ekki alveg sem þar. Vera mjög góð og agressív og komið sér fyrst inn og komst henni yfir með Guðbjörg einast yfir að það jafna. Já, ég sammála þessu. Hún var að halda áfram og nota það sem hún gerði til að komast yfir og halda því áfram. Símahringi úr súkunni. Dýrt. Mjög Rándýrt. dýrt. Púra uppgjöf. Í svona tæpri stöðu. Þetta er mikið stress. Sól ætlar að klúra sér ekki upp. Guðbjörg klúrar ekki og Sól skilja stíðinu strax tilbaka. Þetta er æsispennandi. Sól vantar einungis 2 stig til að ná þessari lóti. Þarna flott svolítið stress í Guðbjörgu. Þarna þorði ekki að nota líkamlega í opnunum. Sól vantar 1 stig til að komast í 3-2 og halda lífi í þennan leik.
Þetta er byrjanskvæmt fótbolti, ótrúlegt. Stig. Sól kom tilbaka í 3-2, undir 3-0. Foreldrarinn og Sól bara tvöfalt betri í þessum leik, sko. Þetta er rosalegt. Jæja, lota númer 6. Tvöföld hefnilega Sól. Þetta er skemmtilegt þegar. Þetta er bara borgarlega stuðurnir að bara blessa það, sko. Já. Gerist mér saman. Og svolítið æsingur þarna. Mætti gera aðeins lausar. Frábært. Voru að setja svo frábælega þessi stóð. Og Þetta er mér auðvitað. Skurður það þannig að hrjústu mikið spilin sinni. Það er hans bara stressið. já, hún er kannski að reyna að negla á mikið. Hún heldur að það er alveg nóg að gera, bara aðeins lausar, sko. Þarf ekki að gera svona ótrúlega fast. Það spila rétt, en það kannski haldi getur aðeins lengur út í baka. Það er ekki einu stíður, svið. Það var flott duggið með yfirsnúningi, yfirsnúningspendulum upp á duggið minn. Það er eitthvað opnum Það sem satt inn á miðju á Guðbergi. Sól kominn 2 stig niður. Þetta er mjög manneska.
frábærlega spilað hérna hjá Sól, komin 4 stigum yfir. Mikilvægt að halda þessari pressu áfram. Já. Núna þarf Vala að róa sig aðeins og hægja leiknum og einbytta sér. Þarna maður sá að Sól stökka aðeins. En mikilvægt að halda pressuna áfram og tókna sér yfir. Sjokklokkana hjá Sól. Geðveikt flott högg, alltaf gaman að sjá það. Guðbjörg heppin en Sól náði bjargaði. Stoppaði þetta til að vera farin út af. Sól átti bara einungis 1 stig í að jafna leikinn. Það var 3-0 undir í 3-3. Gæti komið þessi í oddalóti. Nú er pressan í milljón. Já, þetta er allt hausinn núna. Núna verður við að einbytta sér. Ég grínast hvað þetta var góð stig! Ó, jésus! Vá! Sól jafnar í 3-3 eftir að vera 3-0 undir. Hvað í gangi? Vá, ég hef aldrei séð neitt þessu líkt. Núna er mikilvægt að halda rósinni því oft líður mann eins og maður sé búinn að klára leikinn þegar maður er kominn tilbaka. Þannig að nú verður maður að einbeita sér. Oddalótan. Úrslitalótan. Lotan númer 7 að hefjast. Þetta endar allt á þessu. Sól miðgjöfuna. Ótrúlega flott högg hana. 1-0 fyrir Sól. Heppin að það. Nei, hann er Guðbjörg. Kannski best að fá heppni stíðin í byrjunlótuna. Já. Það er betur på pressuna. Vó. Þetta var bara furðulegt högg hana. Já, furðulegt. Ég lenti og bara mjög nálægt netinu og svo bara kikkaði hann lengst í burtu út af snúningnum. Flott sem við undirsnúningur frá Sól. Mikilvægt að halda áfram að játa. Og Guðbjörg timeout stöða leikinn. Já. Mikilvægt að halda rósinni.
Jæja, tæmóti búið. Koma svo, núna engin pása. Þetta síðasta lotan, bæði tæmótin búin, þannig að núna spilaði bara til enda. Sjáum hvernig þetta fer. Úrstilla leikurinn. Æsispennandi. Frábæri þjóðna. Góð útgjöf. Mikill umsnúningur beint í bakhend. Þvílíkt stig! Hvað í gangi? Sporinn á Sól komin inn. Og nú út í því það oddalota, þá skiptum við helming eftir 5 stig, svo að báða leikurinn jafn lengi báðum öllunum. Báðum allir helmingunum, alls ekki. Það var næstu passa. Stína og Guðbjörgur bara búin að vera með stig. Þannig að gott að minnast á það. Og núna Sól byrja að slaka og heldur sér komið. Núna verður Sól að koma tilbaka og byrja sækja. Nú einbeitt sér að halda áfram að sækja og má ekki róa sig. Þarna, vel gert hjá honum. Mjög flott hjá honum. Setti sér mjög vel. Nóstinn úsnins ekki í bakinu þetta hann hafa hann. Núna tveir að setja stund. Núna verðum við þetta. Nú þetta hver með sterkari haus. Hver jákvæðari. Hver vill þetta meira. Núna fyrir Guðbjörg að hitta okkur fyrir hún sinni. Og Sól væri að fara að byrja sæsna að setja meira miðju út í bakinn. Staðan 6-7 í æsispennandi leik. Þetta gríðast hvað þetta flott sæði sér svo vel. Það eru yfirsynnsvíkjur sem myndi koma hár og þá getur hún smassa og klára stíð. Þetta svo æsispennandi sko. Mjög flott bakund. Hún komið 9-6 yfir, vantar 2 stig til að vera Íslandsmeistari. Núna allt hausinn. Koma svo einbeiting.
Úff, góð. Flott stig, Guðbjörg komin í 10-9-7 fyrir Sól. Það var ekki lega taugarum að stoppa en hún verður bara lega vöðvamínum að taka yfir og ná þessu. Sól 9-7 yfir í 8 lótum. Þetta verður ekki tæpara. Aðeins og passívan á hún Sól. Núna myndi ég gera stutta ef ég fyrir ekki að Guðbjörgu. Staða komin inn í Sól og hún stressuð. Þetta er allt af þessu. Staða 9-9, 3-3. Íslandsmeistaratitilinn í húfi. Það voru rosalegt. Handklæða pása. Sól vantar 1 stig í viðbót. Þetta er svo fárlega spennandi sko. 10-9 fyrir Sól. Tekur hún með match point. Ætlum hún taka þetta en það er Guðbjörg að verja. Championship point. Váka ég er stressað. Er það grínast? Það er 10-10. 10-10, 3-3 í úrslita leik. Guð minn góður. Stig! Hvað er í gangi? 11-10 fyrir Sól. Þetta er brjálæði. Þetta er Aldrei sem neitt í sig líkt. Ég er óðurlaus. Hvað er í gangi? Þetta hafðist hjá Sól! Hún var 3-0 undir, vinnur 4 lotir í röð. Hvað var að gerast? Þetta svo skilið. Ég hef aldrei séð neitt þessu líkt. Ég veit ekki hvort það hefur gerst áður að leikmaður í úrslitum Íslandsmóti er 3-0 undir og vinnur 4 straight lotir í röð. Sól 12, Guðbjörg 10. Sól tekur þetta, hún vinnur. Það var enginn sem trúði þessu. Til hamingju Sól.
fer úrslitaleikur karla í innanleik að byrja og Gukkastjarnan Birgir með kastið og við síðast hann síðast ekki Reykjuf. Staðan er 0-0 í úrslitum. Birgir á Reykjuf. Frábær uppgjöf af Birgi með undirtökum sem Darvist má ekki að lesa. Góð byrjun. Darvist með taktískur leikmaður. Það er svona að hreyfa við Birgi. Já, þeir þekkja hvorn annan. Smá klúrað. Svolítið stress bara í byrjun. Já, það er gott að koma þessum klúrum út í byrjunarlóðinni. Já. Og svo kemur örgi inn. Þvílíkt stig! Rosalegt stig, sko. Birgir með fótabrúnin upp á 10. Vá, hann skýtur svo fast. Birgir svolítið heppinn þarna. Potið hans fer netið yfir. Þetta var samt fáránlega flott forhöndana eftir á, sko. Birgir að gera allt hárréttina. Birgir elskar þennan bolta. Stutt hann í fórhund og flippa hann. Já. Net. Aftur net. Þegar leikmaður hittir í netið og yfir þá er uppgjöfin endurtekin. Það er engin takmark hversu oft úr nettegin. Fimm. Gott að nefna núna að þessi leikur er upp í 4 hlotur. Frábært stig! Hvað er í gangi þarna? Í bortennis? Þetta er bara rosalegt. Darvist lesa sig uppgjöf mjög vel. Ganska smá fljótfærni. Birgir svolítið heppinn þarna. Darvist er með bestu að það kallast að fiska á landinu sem einhver er að smassa upp og þú sér hann með hátt tilbaka. Er þetta eitthvað grín hvað þetta er flott að hérna?
Þetta er mjög high quality balltennis. Darvis reynir með yfirhöndina og kominn 10-6 yfir. Hann þarf 1 stig til að vinna lotu 1. Fullkominn móttaka, bara beint á hvítu línuna, down the line. Darvis 1-0 í úrslitum. Lota númer 2 hafin og Birgir tegur 1 stig. Birgir kominn í 2-1. Flott úlfið á Birgir. Náttúrulega snúningurinn mjög vel. Jæja, Darvis með uppgjöf, hvað gerir hann núna? Prikki uppgjöður hjá honum. Vá. Staðan er jöfn, 3-3. Flott orðan að Birgir með miðja snúningi sem Darvis nær ekki komið tilbaka. Flott fórhundan að Darvis snýr sig við og tekur fórhund bæjarna megin. Vó, spinn í bakinn þannig sem erfitt er að sækja fast á móti. Fór bara beint yfir að Darvis. Flott spil af Birgi. Birgir er þessi smá bjartsýnn að ná þessum bolta. Já, svolítið eftir. Birgir sem með þetta réttum stað. Darvis kominn yfir.
8-6. Úff, fullkomum Mjög móttaka góð þarna. móttaka. Akkurat hálfinn. Birgir held með að vera bara að skoppa einu sinni, en svo náði hann að skoppa hann tvisvar og náði ekki boltanum. Fínt stutt spil. Darvis búinn að vinna 6 stig í röð. Ætlaði að ná í 7. Rosalegt. Það er Darvis var líka búinn að uppgjafir. Hann nær að vinna 7 stig í röð og vinnur lóðina 11-6. 2-0 fyrir Darvis. Darvis kominn yfir, 1-0. Birgir er búinn að vera að ná þessum bolta núna í 3. skipti og búinn að klúra af möllum. Þetta er rosalegt. Líka kraftur frá Darvis. Já, flott spil hjá Darvis. Hann er erfið andstæðingur. Sá besti. Já, sjáum til. Flott stig. Ótrúlegt stig hérna sko. Stig. Bæði leikmenn góður í svona spilu en Darvis með yfir hundina. Klúrum á dega. Darvis kominn í 60. Lítur ekkert út fyrir að Birgir sé að ná aðstöðun eitthvað mikið. Þarna frábært stig af Birgi, koma svo. Það er bara að einbeita sér, koma sér inn, hægja á leiknum. Spila sitt spil. Fór þetta að negla þarna hjá Darvis. Ég er að taka á móti henni. Já. Birgir reyndi að
gera around the net Pirrandi. að sem hann skýtur í kringum netið en hitta ekki og Darvis kominn 9-3. Það er 1 stig viðbútt til að taka lóðina og komast 3-0 yfir. 2 stig viðbútt. Já, það er ekki með, 2 stig. Flott spil hérna. Vóóó, Líkt counter með fjörunum. ótrúlegt stig hérna. Birgir bara á ekki sens síðan. Já, þetta var bara... Og Darvis nærleitinni, 11-4 og kominn 3-0 yfir og kominn mjög góð leið með að tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Lota 4 að hefjast. Flott stig fyrir Birgi. Komur svolítið stress í Birgi. Óhefni. Já, það sé fínt að fá óöfnist í byrjunarlótinni svo að það gerist ekki í stöðin sem 9-9. Tvisvar í röð er ótrúlegt. Þetta er smá ógeðslegt, en svona er bortinnis. Birgir er bara... Ég sé hann ekki finna lausnir á vandamálinu sínu við Darvis. Nei, ég sé ekki fyrir mig heldur. Þetta Þetta var hittir fáránlega flott fleik hérna. Loksins hittir hann. Ná, flott stig hjá honum. Smá fyndið, 2 nettökkjar hefur við. Ætlaði sjáum 3. Sjáum það ekki. Darvis kominn yfir, 5-3. Birgir veit ekki hvað hann er að gera og var sýnilega pirraður. Já, erfitt að spila við Darvis. Darvis kominn yfir, 7-3. Þetta er einungis 4 stig, tryggja sér Íslandsmeistaratitilinn. Las aukana mjög vel. Sýnist vera að Íslandsmeistaratitilinn sé að falla í hendurnar á Darvis. En hver veit, allt getur gerst.
Koma svo að þetta er ekki búið fyrir undir búið. Aldrei gefast upp. Jæja. Darvis búinn að tryggja sér 7 championship points. Ætla Birgir ná að koma sér tilbaka eða er Darvis með það? Ætli að gera sýningastig en Darvis klúraði því. Ætli að reyna aftur. Sjáum til. Nei, og Darvis tekur Flottur leikur. Og hann fyrir það. Darvis vinnur Íslandsmeistaratitilinn 4-0 á móti Birgi. Takk fyrir okkur. Now,